Vbene ikpẹ sẹ ne wa sẹ. Yes, so thank you all. Thank you for coming. Thank you for coming. Like my page. Like, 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 like. Ẹmwẹ owa mwẹ mu rre. Ẹmwẹ owa ne I na wan mu rre. Eke ne I na zẹ obọ zẹ owẹ mu rre. Ẹ i mu rre o. So wa share gbe uwa. I have something to say. Emwi gha sọnnọ ọmwa agbọn na, you keep quiet. They will take you as a fool. Iran do rhie wẹ vbe ọzuọ. Iran do rhie wẹ vbe ọmwa ne ọ ma rẹn emwi ne ọ suppose ne ọ te ru. They will take you as if you don't know your left and your right. Mẹ ne uwa wa miẹn na, I know my left and right. Mẹ ne uwa wa ghe na, iran ro ne ọ ya ghe mwẹ. Mẹ ne uwa wa ghe na, irẹn emwi ne ọ ma, irẹn emwi ne ẹ ma. So, ẹ nọ. So, ẹmwẹ owa mwẹ ne I mu rre, wa ẹko a danmwehọ o. Ọ die ovbe rrọọ ne I khian kpe. O, ghẹ, ọ die orọ ne I a kpe. Wa do ghẹ de emwi ne a ru mẹ re, te a gha ru uwa re, te ọ ma. Te a gha ru uwa re, te ọ ma o, ẹ gu ladian. Wa wẹ te, wa gha re, wa gha re kete ni rre na, wa wa gha re, share me out. Share me out. Owa mwẹ ne I ke dee. Owa ne I ke, owa mwẹ wan ni. Iwẹn. Ne te a wa gualọ iwan ni, owa ne I ke dee. Iwẹn te ọ de sa agbọn ni. Ne te ọ eji jeje. Ne te ọ wa sẹ ẹgbẹ gu mwẹ na. I ka kpọ ni ni iran na. Owa ne I ke dee. Owa ne imẹ ne Isọkẹn ke dee. Enough is enough. Don't think I cannot come out on live video and speak for myself. Idigbagbe nẹ ne uwa khian gha press. And I vbe digbagbe nẹ ne uwa khian gha control. And I vbe digbagbe nẹ, I ghi vbe ọmọmọ. I'm not a baby. I'm not a kid. Ọkpẹ ni ke biẹ, ọkpẹ ni ke wan, mẹ ọmwa ne ọ gu emwa ya gu vbe social media na. I wẹ ẹmwẹ owa, ẹ na te ta vbe social media. Okhuo owa, owa na, a na wọ ẹre. Okhuo owa, owa na wọ, ẹ Facebook a na ta. But they have pushed me outside to come and speak my mind. I do te emwi ne ọ rhiọ mwẹ oya, I do te emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn. So I rre nẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na, and I'm come, no more going. I ladian nẹ, no more going. Te ivbi wẹ ya ni wa nọ o, kun ya ladian vbe social media. Who cares? Tọnọ ẹn te uwa guan yi. Who cares? Uwẹ, wa i do wẹ, ya ta ẹre ovbi legend vbe na nọ, ọ wa viẹ, kiẹ kiẹ. Legend ni a bi mẹ te imẹ ghọghọ. Legend ne uwa suẹn ni, ghe Akabama, our big daddy, big, that big legend. Ọ gha bi mẹ ne Isọkẹn, ẹ te imẹ ghọghọ. Ẹ te imẹ ghọghọ. Avbe owa na tama irẹn. Mẹ gbe na tama, wẹ ne ọ sẹ na gbe na tama. Emwi ne ọ dekun na tama. Ọmwa ni zigha gbakẹ, gbakẹ, gbakẹ vbe odugbo. Ọ khian te vbene ọ khian wẹ ma gbọn ẹre. So mẹ gbe na tama. Mẹ te gbe na tama. Kpemọ, ovbi arọ, gbe ne iran fi ovbi egue. De gbe kpemọ. Who cares? You think when you say it, then I will not pick a phone. I ya tie erha mwẹ, or I ya tie iye mwẹ. Stupid. Stupid. Ọni ọmọ ne ọ hua. Ọni ọmọ ne egbe ogbe. Ọni ọmọ ne ọ ma, ne ọ zu hua. Mẹ, ovbi Akabama. Legend ni gha bi mẹ, mẹ ghọghọ. Samuel Joseph gha bi mẹ, mẹ ghọghọ. Osula Kpakpa bi mẹ, mẹ ghọghọ. Mẹ ghọghọ. Ẹni na bi mẹ, mẹ ghọghọ. Can't you see the way they are treating their children? Obẹ vbene iran ye biẹ sẹ, gbe gua rrie obọ Osula ni vbe Lagos Street. Ne u ya ghẹ ne Osula gba ọghe ivbi ẹre. Vbene ọ ye erhunmwu su ivbi ẹre ni rre ẹvbo ebo ẹre. Mẹ gha rre line vbe ẹdẹ ọkpa. Vbe pẹ mi na tie erha, ọ wan ne ọ rre line. Erha na gele ye erhunmwu. Ọ na le erhunmwu, mẹ le erhunmwu, mẹ le erhunmwu, mẹ vbe telephone. Ẹre erha ọmọ suppose ọ ya ye erhunmwu su ọmwa. First of all, ẹ mọ mu ẹ ladian vbe social media. You are the one ne ọ tie egbe ẹ, Chief Adun, ne ọ mu egbe ẹ ladian vbe social media. Eddie Murphy, ọdafẹn mwẹ, ọ do rhie okhuo. Ọ guọmwa dia. Driver wẹ. Boy wẹ. Eddie Murphy also have his own family. Ọ mwẹ ẹgbẹ ne ọ kere. Ẹgbẹe ọghe Eddie Murphy, ọ suppose do tama Eddie Murphy wẹ, ọ na do ba ru emwi ne ọ ma gba, ẹgbẹe ọre vbe correct ẹre. Ẹdẹ ẹgbẹe ọre ma vbe correct, ọvbokhan vbe correct ẹre. Erriọ nọ, ugbẹn ne imẹ vbe ọvbokhan vbe guan, ọ wẹ irẹn rhie ẹmwẹ ne ta, emwi ne ọ rhie irẹn khọn ya ya wẹ, ọ ma kan mwẹ vbọ, emwi ne ọ like, okpia ọbọbọ ẹre nọ. 55 years old man, ẹ ghi ọmọmọ, ẹ mẹ ọ tama ẹke ne ọ khian sẹ, deba ẹke ne ẹ khian khian sẹ. Ọ kere ne ovbi ọtuẹn, a rrie palace ne ọ yo. I gha tie ẹre, ovbi ọtuẹn mu efọnmwẹ ọfiẹn. Ghe Tony. Ọ mu efọnmwẹ ọfiẹn, ọdafẹn wẹ safe, ọdafẹn wẹ rre safe hand, ọ rre eke ne ọ ma, ẹ piafianma. 56 ọ rrie na. 56 years. Last year he was 55. This year is going to be 56 years. Ẹ ghi re ọmọmọ na ye evbare ọnu. Ẹ ghi ọmọmọ ne uwa wẹ Isọkẹn wa catch ọdafẹn ẹre, Isọkẹn khian wa rhie agbọn ọdafẹn ẹre wa. Emwi ya ne ọ ru, no sense. Mẹ tama wẹ, ladian vbe video ya wọrọ na. Eba mẹ ka wẹ mẹ khian vbe a ladian. Ọ miẹn ẹghẹ ọmwa, a miẹn ẹghẹ ọmwa, ẹghẹ imọ vbe sẹ na. A vbe miẹn ẹghẹ ọmwa, ẹghẹ ọmwa wa vbe sẹ na ne I khian na vbe a ladian. And nobody can stop me. A good thing, te mu rhie page mwẹ na. I bring a very good thing to my page. Vbe a mu rhie page mwẹ na, I na mu organic cream. Na ghi khuo ne mose mose, ne iran ya wu, ẹ i mu la page mwẹ na. I ma te mu ẹzọ rre, I ma te mu olighi rre. But vbene iran ghi gualọ ẹre na, a miẹn ọnẹ gua gbe olighi. A miẹn ọnẹ gua vbe gbe nene ẹzọ. Just, I wanna calm down. Ọ ma biẹ nẹ, dọ te ka khọ feel eso kua rhunmwuda emu. So, ẹvbo owa ni na wan, ẹ i mu rre. Kpẹre, a ke gba mẹ ne ogho. Ọ kpẹre ne a ke gbe uha ne ulogho. Ọ kpẹre ne a ke fi dogbadogba ye imẹ dagbọn. But Osanobua ne ọ rhie iso na ma kue. That name that the people in Facebook, they are calling me today. Eni ne uwa tie mẹ ni Isọkẹn. Ọ sọ mwẹ ọkẹrin. That same man. Ọ ka wẹ, is not my father. Uwẹ erha mwẹ, wẹ ọ vbe mu eni ni mẹ. Iye mẹ bi mẹ ne uwẹ, ẹwẹ na mu eni mẹ, ọ sọ mwẹ ọkẹn. Eke ne a rẹn ni ghe, eni gha laghe, ivbi agbọn ni rhie ughe, ni do ghe mwẹ vbe ẹdẹnẹ na. Wa ya ghe eke ne eni ni laghe. De emwi ne ọ ma ya gie mwẹ. De emwi ne ọ rich a ya gie mwẹ. Isọkẹn, ọnii emwi ne ọ sọ mwẹ akẹn. Whatever you have, you will appreciate it. Love ẹre. Ẹko vuọn wẹ, ọ na re mwẹ nini. I na ka vbe bọnmwẹ ọghe nini ye obọ. Iwanrẹn mẹ. Iwanrẹn mẹ. Wa da mwẹ ewanna ni kpe na. Erriọ nọ. Wa ta ẹre ọ. Wa ta ẹre ọ. Ọgua ma guẹ, sẹtin guẹ. Erriọ nọ, owa, ma na mudia ne ọmwa, emwi iran lu nuẹn. I'm not going to check my comments. Ya I finish nẹ, the comment nẹ ma rre, I rhie fua, I gbe isa yọ. Wa ghi ma rhan obọ ne owa. Owa o, wa ghi ma rhan obọ ne owa. Wa ghi ma rhan obọ ne owa. Owa gha mudia ye ukpokpo, wa vbe tu wẹ fi moto. Owa gha mudia ne ọmwa, a gbe vbe ne school vbe ta ye. Owa gha mudia wẹ te kpukpe eva wẹ wẹ vbe tu wẹ fi ebe. Owa gha mudia ne ọmwa. Owa, owa o. Owa. Owa. Share it, guys. Ekọrọ ugbo. Owa. Erriọ nọ, owa ma gbe ọmwa, ka vbe ta ẹsin ọre sẹtin. Ofẹn ne ọ rre owa, ọ tama, ofẹn ne ọ rre owa tama, ọre ghe ni rre owa. Ọ tama ofẹn ne ọ rre owa, ofẹn ne ọ rre ghe ni rre owa. Okay, erriọ nọ. So, emwi ne I do tama uwa, ivbi agbọn mwẹ ni rrie uwi, ivbi ẹvbo ebo mwẹ, eba ivbi Ẹdo mwẹ ni rre ẹvbo ebo ne ọ ma vbe agbọn. Owa ma na gbe ọmwa, ọ i sẹtin gbe ọmwa. Ofẹn ne ọ rre owa tama ne ọ rre ghe emwi rre owa. Wa miẹn emwi ne I gbẹn ban, I na wẹ message to Itohan Adun. Vbe a gu gbe message to Itohan Adun ni, I've been having problem from that Itohan Adun. Ọni ọtiẹn Bobizua ni, Bobizua tobọ ẹre wa sinmwi, ovbi erha vbe iye. I ma si yọ egbe, I ma si yọ egbe vbe avan, I ma si yọ egbe vbe ota, I ma si yọ egbe vbe ota. Ọ ma kan mwẹ kan. Ẹ nọ, ne ọ ma miẹn ẹmwẹ oghe, ẹ sẹtin siẹn ne ogieva. Ne ọ ma vbe miẹn ẹmwẹ oghe, ẹ sẹtin vbe siẹn ne iwa ẹre. Ọ wẹ ne ọ ma miẹn ẹmwẹ oghe vbe agbọn, ẹ siẹn ne iwa ẹre. Ne a jọ ẹmwẹ yi ne u ghẹ ba mwẹ oghe, ne I ghẹ miẹn unu ya siẹn. Ne a jọ ẹmwẹ yi ne I ghẹ ba mwẹ oghe, wa ghe mwẹ ghi rre nẹ, ọmwa ne ọ ma miẹn ẹmwẹ oghe vbe agbọn na, ẹ siẹn ne iwa ẹre. Ẹ nọ. This Itohan Adun so. Mẹ wẹ ne ọ ghẹ rọnmwẹ ọdọ. I kia rre Nigeria, ọ ke kan mwẹ kọ. Ọ ma kan mwẹ kan vbe asọn, ọ ma kan mwẹ kan vbe avan. Etorino ka ye, late Mrs. Agbiagha. Ọ ka muẹn la Etorino without to even pay 1 cent. Ẹghẹ ne ọ tiọnrẹn, ghe chief, ọ wẹ Mrs. Agbiagha, ne ọ i wu, ne ọ ka rre Torino, ọ mu ovbi iye rre. Ẹ mẹ wẹ ne ovbi iye la ẹvbo ebo ne ọ do ho. Ẹ mẹ wẹ ne ọ la ẹvbo ebo ne ọ khian ewum ọghẹ ne eke ne ọ na khian ewum. Ẹ mẹ wẹ ne ọ la ẹvbo ebo ne agbọn do fi ẹre ye oghughe vbe ẹdẹ na. U rhie first visit vbe Germany. Vbe Patu te invite wẹ vbe ẹghẹ ni, vbe Germany na ni ima ye na. U viọ ọvbokhan wẹ eva rre. Iran na kpẹ na, iran ya tuẹ nẹ na, ọ tuẹ na ni ituan vbe Italy. Vbe iran ghi sẹ evba, ọ wẹ ọ ye ẹbẹtu ọ gha vbiẹ. Ẹmwẹ ọghe ọba ọre, after many years in Torino, nothing to offer. Iran ghi miẹn a life ne ọtuẹn gha live, they now called you. Chief Atọkpẹre, vbene a ya miẹn ovbi iyuẹ vbe Torino, eke ne ọ stay ye ma, eke ne ọ vbiẹ vbe Torino, e balcony, ọ gha vbiẹ vbe Torino. Evba ne ovbi iye na wa, ovbi iye irẹn ya mwẹ ẹghẹ vbe nana, ovbi iye irẹn ya sẹ egbe usẹ na vbe ẹvbo ebo. Ọ na rhie tisi nẹ, ne ọ ya lele iran rrie owa. Ọ sẹ owa, because vbe ọkpa rrie ẹvbo ebo, I was so very small then. Unu class gha ye then. Ye vbe primary 3, ẹ gha ya bi primary 4. Ma kue la secondary school, vbe ọkpa rrie nene ẹvbo ebo. Ọ ghi dee, ọ ghi sẹ owa, a gha kpe a gi miẹn mẹ wa, ọna i sọkẹn, ọ ma ghi yi mwẹ o. E life na change. Uwẹ te wẹ ọvbokhan ni mẹ khian wa khin, uwẹ kpa rrie ẹvbo ebo, ọvbokhan ni mẹ khian wa ya khin. Ẹmwẹ ne ẹdẹ ya gbe, ẹre ọmwa ya grow. Ẹmwẹ ne ẹdẹ ya mu, ẹre ọmwa ya grow. U gu miẹn mwẹ, ediwẹ ne u ya miẹn mwẹ, ẹ vbe ẹvbo ebo na suẹn lu gold. Imẹ dele gold, emwa ne ọ gele mẹ, imẹ dele, mẹ a sile gold ye ọvbẹghe ni. Wẹ ọ ghi yi mẹ, ọ sile gi mẹ. Wẹ ni ta na, ọ ghi miẹn level mwẹ. Ah, ọ na nọ de ne uwẹ ru, ghe gold vbe urhu wẹ, ghe to ne u mu ye uhunmwu. Wa ya nẹ World Saloon, ọvbokhan Destiny. Wa nọ ẹn, nọ ẹn World Saloon, wa inbox ẹre. Wa nọ ẹn, ẹdẹ ne imẹ ke wẹ 12,000 naira ya ru eto ye uhunmwu mwẹ na. Ẹ ma na ke suẹn, odẹ owa ke suẹn rre. 12,000, I ya ru eto, I ya ru twisting, I ya ru all this vati, all this dada, na ru ni, a ru ọkpọkpa. Mẹ gha ru ẹyu, a mu imẹ mudia, irẹn ke ẹvbo ebo rre, e dada ni ọ gha rrie mu. Ọ na nọ, gie na ru eto na, I na wẹ World. Ọ wẹ ne igho na na wẹ 12, mẹ ọ vbe rhie a rrie store World ne ọ ya ru eto. Most of Akaterian ni ke Canada rre, ke Italy rre vbe ẹghẹ ni, mẹ ọ viọ iran ye store World. Wa nọ Evelyn. Wa tie ọvbokhan Destiny, wa nọ emwi ni ta na. Ọ na gberra side. Ọ bẹghe level mwẹ, ẹvbo ne ọ do ya vbe avie ọkhan, ovbi amimi, ne irẹn kue rrie evbare na, irẹn ke kpa rrie, erriọ ghi ye, ọ wan fo. Vbe ọ sunu, ghe emwi ne uwẹ wa yọ, wẹ wa ye emwa ni rre ẹvbo ebo. Na Sister Emma, de emwi ne ọ ma, mẹ sẹ ne ọ lu nena, mẹ sẹ ne ọ na. Vbe ọ nọ ka wa si ẹzọ from the beginning, vbe ọ da wa rre, ghe slippers, wẹ na de slippers na, I na wẹ Port Road na dọ. Inigho nọ, I na tama inigho ni, ye slippers ni na dọ vbe 6,000 naira. Irẹn wa like ẹre, rhie owẹ rin vbọ, ọ mwẹ emwi ne ọ mu mẹ, a mi na ọ tie mwẹ re, mi na rhie owẹ rin vbọ, I na rhie owẹ rin vbọ na gba. Ah, ọ wa fit irẹn, ne I viọ ne irẹn, na ọ ma, sister wẹ viọ, but wa rhie emwi kherhe mẹ, ne I rhie emwi ba ẹre ne I ya dọ vbe. Mẹ wa ke ibata ye uwẹ rre, wẹ wa viọ. Ne uwẹ viọ ni mẹ ma, wa rhie emwi kherhe vbe mẹ, ne I ya dọ vbe, ọ sister ne ọ ke ẹvbo ebo rre o. Sister ne ọ ke ẹvbo ebo rre, sister ne emwi ma ma na vbe Italy. A wẹ sister rre Italy, sister rre ẹvbo ebo, sister ma miẹn emwi rhie ke ẹvbo ebo rre. Then ọ te sister na fe vbe Nigeria. Then ọ te sister na fe, erhunmwu gha gu sister vbe ẹdẹ nẹ na. E sister gha rre rent, ọ gha rre tenant. Ne ọ ya ke ẹvbo ebo rre since 2000. 2000, then erha iye mwẹ na da wa wu. E sister na ya ke ẹvbo ebo rre. Sister ke ẹvbo ebo rre, sister mwẹ 50 by 100. Sister ke ẹvbo ebo rre, sister mwẹ 100 by 100. Vbe sister ya oyi na, ọ wẹ ọtiọnrẹn ne ọ fe. Ọtiọnrẹn ne ọ fe na vbe ta na, ẹ okhuo ọkpa rre owa, ẹ okhuo eva, ẹ okhuo eha, ẹ okhuo enẹ, no be even five, no be even six, no be even seven, no be even eight, ẹ vbe nine, 11 wife. Ọ gha rre owa vbe sister rre. Rre sister ya rre o. Control mwẹ, ya yo e, de eke ne u yo. I ma rere la owa, de eke ne u yo. Wa tama mwẹ. Ọmwa ne u ya miẹn vbe ore, iran rhie aro uwa vbe obọ erha, iran destroy wẹ. Wa kpa ye owa na rre, ọna ọmwa ne ọ do vba mẹ vbe a rre imẹ o. Sọte, ọ ghi zẹ ru vbe ẹdẹ ọkpa, vbe ọ da wa rre ni o, ẹ i ye ta iran na. Ọ ghi zẹ ru, iran gbua, iran gbọgọ yọ vbe uhunmwu. Sister, vbọ sunu, iran ta lẹ vbe imẹ ma wẹ a. Shut up. Iran wa tie iyuẹ vbe ẹvbo ebo. Shut up. Shut up. Igho eto ne u na miẹn igho, wa re ta. Ọ na gele wa rhie phone. Ọ wa tie iye mwẹ, biẹrẹ ma emwi ne ọ sunu. Wa rhie ovbi ẹre, ovbi ẹre, sister vbọ khin, sister vbọ khin, sister vbọ khin, sister ne imẹ ta dẹ na. Iran vbe iye mwẹ, ọ gba ye school. Iran gba ye school. Iran gba ye school na ne ọ rre uwu ogbe, Good Luck Commercial, ne ọ rre Eke Ọba Palace. That secondary school ne ọ gha rrie Eke Ọba Palace, that Good Luck Commercial ne ọ gha rrie Eke Ọba Palace, iran vbe sister mwẹ na, ọ gba yo. Wọn sẹ vbe sẹ gha egbe, a si egbe obọ. When I was even having a friend, vbe mọta mwẹ gẹni, I viọ iran ye owa. A gha si mẹ ya ne imẹ gha viọ ye owa. Erha mwẹ ma ghi ru, Tony Kabaka i ru. Ena i ru imẹ sẹ mẹ tama uwẹ na. Wẹ ne I ta na, iye mwẹ a lele ọtiọnrẹn a rrie owa. Ta rape iye mwẹ. If you don't want to know. My mother not supposed to be in that family. Because iran gha ru gbagbati. Bẹ uwẹ bun ni ya la ladian. I claim it. Kọ ni vbe a vbe akaba. Da akaba bi mẹ. Egbe ọre ne ọ sunu vbe ẹdẹnẹ na, ivbi a sunu. Egbe ọre live video ne ọ da fi mẹ vbe do aye. Egbe ọre te ivbi a rrọọ. Maybe I could have been a musician, a big legend. Ya vbe a su. Ya gua vbe a su. Ya vbe si iwẹn obọ mwẹ vbe ladian nẹ. Ya vbe tie a gbe iwẹn obọ mwẹ ladian. Can't you look at influence Akaba? Can't you take a look at famous Akaba? Famous, you know, biẹlẹ iran ni. Akaba man is a lawyer. Ọnii na gberra. Erriọ sister mwẹ na ya mu okuo iran mama ne ọ ke ẹvbo ebo rre o. Ne ọ suppose ne ọ ye mu ya ya ku. Ah. Ya wa ya tu iye erha mwẹ. Iye erha mwẹ ne ọ miẹn mẹ vbe ẹghẹ ne ọ ghọghọ mu mwẹ. Ma vbe tota gist ra. Wa do vbe kene iye irẹn ye. Wa do vbe iye vbe za ọmọ. So ke uwẹ. Mẹ ma egbe ne imẹ wa mu. Ọ wa gbe sister Igbọvo. Mẹ ma ghe ẹvbo ebo ne ọ ye. Ghe snow egbe ọhun. Ọ gba o. Eba kọni a ye vbiẹ. A ye miẹn igho rhie rrie owa. Ọnii na vbe gberra. Dọkpa i zẹ trouble mwẹ vbe asọn ọkpa. I na do ye force, I na do bu ọvbokhan erha mwẹ ne ọ rre the other flat vbe Arriọkpe, a palace, owe pa four flat ne ọ bọ ye. Four flat. So, I na do ye owa khian mwẹ dọkpa. I na wa ya ye okuo. So, erha ima miẹn sẹ. Fi wan nẹ, ya miẹn wan agbọn kpe na, na agbọn danmwehọ. I ma mwẹ emwi ne I ru ẹre. Erha wa bọ ọvbokhan erha mwẹ, ọ na wa gbe ẹkun gbigbigbigbigbi, gbigbigbi, ekpan na do kie. Imẹ vbe uwu ovbi, ubi vbe uwa mwẹ otọ a. Ah, sister, vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin? Ẹn, u na tie ẹbọ ne irẹn ban. Vbe compound vbe odọ, u na lẹ adiedian. U ghi rẹn khian miẹn wẹ na, sister, mẹ guan ban. I mu ukpa, I na biẹ gate gbe. Mẹ gu uwẹ guan, iran wẹ ya tie erha rre. Ne ima vbe ra koko wa do gbe uwẹ. Iran mu uwẹ rhia vbe owa na. Owa rre ẹdẹ gbe ghi gua wẹ. Iran mu uwẹ. Ọvbokhan erha mwẹ na do, because ọnii te la bedroom nẹ. Ọ vbiẹ nẹ, ọmwa ọghe owa ima ni ma wa vbiẹ evba. Na do yo, because ọ i bẹghe noise. Sister, vbọ sunu, ọmwa ne ọ wa vbiẹ owa do gbe obi vbe uwu ovbi. Ah, ẹn, wẹ bẹghe vbene ọ ya ye. U bẹghe egbe ne ọ ghi wa mu a. Sister, ne ọ tie a ye erha gia. Sister, it's okay, ma wan sẹ nẹ. Ne ọ tie a ye erha ga. Ah, a i vbe ta, ẹn, wẹ ne ọ wa kpa apartment wẹ. Ọmọ na kpa, erha do vba emwa, ikuo emwi, a khian mu. Na wa ye force. Na do kpa rrie odọ ye nọkhua. Asọn ni, ogia asọn 2 o'clock. Na do lie back. Na do ya so obọ vbe gate, odọ ye nọkhua. Na do ke ẹkhu mẹ a. Vbe ọ khin unu na khian, ke egbe okhian na rre vbe asọn na. Ne sẹtin ya ke Italy sẹ owa ye. Ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Every day, ẹzọ, I gha yọ na wẹ vbe a gu yọ, I gha wọ na wẹ vbe a gu wọ na. I ma na rere la owa, ọ wẹ vbe a yo. Control. Erha ne ọ bi mẹ control mẹ vberriọ. Ẹvbo ya na vbe do a ta, ẹ vbe mu ọkpa, emwi ne ọ vbe gu ẹse egbe mwẹ. A ta vbe kpa evba ni rere ke ya stay odọ ye. The same thing ẹvbo ya vbe a complain, erriọ ru iran, na so e beat them, na so they destroy their head, nothing wey no dey do them. I do ya ruẹ o. A do aro ghi ye mwẹ nọkhua. I ke do dekun arowa mwẹ na. I ke do dekun pa, the social media president, at an early age. I was even, unu kpe gha ye vbe ẹghẹ ni, 21, vbe irẹn wẹ. Na do biẹ ovbi mwẹ ne ọ dia at the age of 22 years. Ọmwa ne ọ ma te ro ne ọ mwẹ ọdọ, I was first. Ne I kue la wọdọ sef. Ne I ya dọlegbe mwẹ yi evba. Na ya kue control mwẹ, in fact. Let me do my own away from that family. Rhie wa lele ọdafẹn mwẹ. Ọ i kpe ọdafẹn na, iran must to introduction. Rẹn ke wẹ anything. Iran must to introduction. Iran kue, iran wa ni ke dee. They will not allow me to do that introduction. Ọ na wẹ vbe ọ sunu. Na do gbobọ kotọ na vbe talọ mẹ. Ọ na wẹ o, iran must rhie evba. 'Cause my husband is a very stubborn type. We are going to say, oh, no, use force we yẹn. Ọ ghi sẹ evba, ọ ma miẹn erha mwẹ dẹ, that was her first time. Ke twins brother rẹ, ọ na miẹn erha mwẹ vbe iba ẹre, ghi miẹn erha mwẹ, ọ diguẹ ọ tuẹ, ọ na do ta emwi ne ọ rre, erha na wẹ irẹn ma sẹ ne ọ ye okhuo ne ọmwa, eti irẹn ne ọ diọn ye rre otọ, irẹn ma sẹ ne ọ rhie okhuo ne ọmwa, ne ọ rhie ọmọ ye ọmwẹ. So, ya miẹn ọtẹn irẹn. So, ọ na ye obọ mwẹ tie owa, ọ na do tama ne erha mwẹ ta o, wa wẹ ne irẹn ya miẹn ọtẹn irẹn, ọtẹn irẹn ne ọ sinmwi o, sinmwi irẹn vbo, ne ọ wa sinmwi irẹn direct, ne irẹn ne ọ ya miẹn ọẹn, ne ọ ni Epa Osagie, ọ na ya miẹn ọẹn, iran ya miẹn ke irẹn ke brother John na, erha mwẹ mwẹ unu ne ọ ya tae, we wẹ anything. Gbẹma kpokpo mọ, ọ ma vbe te emwi ne ọ khian ru na, wa si ẹre wa gie gha khian. Wa gie wẹ emwi ne ọ rrọọ orhiọn. So, I ghe vbene emwi ni ya ru ẹ, na, introduction nọ, u ma ru introduction ke dẹgbe kpa rrie Germany, ọ ma, but wa do ru introduction ni vbe owa imẹ. So, wa ke do ru the big marriage, wa ya wọ vbe ọ ghi rre. Afọ na tama na, I kue ọni, I kue, I ma gualọ introduction, ọ ma vbe ka biẹ nẹ, ọ ma ru everything nẹ, ọ ke do ka emwi a rhiẹn nẹ, a ke do ka wa ru marriage, ọ wẹ never. Ọ na gele vbe introduction ye otọ, ọ na mu iku, ọ na tie meeting, ọ na tie ITV, ọ na tie EBS. That day, they was even thinking well maybe me la word on it because the dressing, you can even ask Esther. Esther, ọ help me the introduction ni. I ma ya na gui, I ma tie na just introduction. Ọdafẹn mwẹ wa wẹ big, epa ma play vbe evba. Ma ma ye agbọn, wa ya nọ ẹn. Iran gha vbe kuọ yo. Maybe wẹ wa suẹn imẹ, ọ ka wẹ iran wa kua, meeting ya na gba. Vbe iran na gha tie, uwẹ marriage, ẹwọdi tobọ ẹre a rre evba. Iye ma suẹ. 'Cause eni mẹ rhirhi a ru, ọ birthday nọ o, ẹwọdi ọ gu mwẹ mudia. 'Cause erha ima eva gha ye. Erha ima miẹn sẹ. So, ne I do ya ru introduction o, I na do a leave ke ya owa mwẹ. Ya owa mwẹ do ya try. Na do, after my first pregnancy, ọ te ho ne ọ te mu mwẹ, ọ ma work. I na do biẹ vbe Nigeria. After having that baby, ọ na do rrie owa. Ukpo ne ọ wa vbe dẹgbe rrie owa, I na wa took in. I ma kue kpa, I ma kue suẹn ọmwa. Ọ na wẹ worry, iran work ebe wẹ rre, ediọn ọmwa na do biẹ the second one. My big boy now, ne ọ ghi ye 17 now, he was 1 year and 5 months. I mu ẹn la Deutschland, ke imẹ kẹko. Erriọ akpa. Vbene okuo yin mẹ vbe egbe, erriọ okuo gha yin uvbi iye mẹ ne ọ gha rre evba, ne imẹ sinmwi. Ọnii a wa ke school do bi uwa wẹ ta. Ọnii vbe tie vbe sister, iran gbe iran bi uwa, ẹviẹ, ẹviẹ, ẹviẹ. A rhie odọ ye, biẹ emwi wẹ. Sister Tom, iran wa fi emwi. Iran, u ma tie ẹbọ nẹ, ọ wẹ ne u fi ọma, khuiẹ. Iye mwẹ khuiẹ, khuiẹ, khuiẹ. A rhie odọ ye. Ọ na stay ke iye mwẹ nọkhua, ke do miẹn iye mwẹ nọkhua ni. Ọ na do de otọ na wu. She was still staying there. Till Adegbe vbe do tie Adiogbe. Irẹn ke Adiogbe, iye mwẹ na do ke ẹvbo ebo rre. Iye mwẹ i rre, ọ na irẹn ghi yo ye ẹvbo ebo. Iran wa do tota ke ivbi irẹn vbe owa. Vbe iye mwẹ rre, my first pregnancy, iye mwẹ do vba mẹ, my first pregnancy, iye mwẹ ọ nurse mẹ ru emwi ya. A ke mẹ do travel out. Then, ọtẹn mwẹ na gha live ke iye mwẹ, ọ ta vbe iye mwẹ ghi rre nẹ. She was there. Ta wẹ vbe ogbe, erha ẹvbo iguẹ, ọ ta wẹ remembrance. A vbe mu ukpọn na ya ru nẹ, ovbi ẹre vbe sẹ, ọ vbe gu iran ya ghọghọ, ẹdẹ a vbe gbe vbe kpa, erha ya live khian. Ovbi iye mẹ ne ọ wa sinmwi mẹ, ọnii overall senior, ivbi erha imẹ ya, a yi erha imẹ mu a die Germany na, egbe na yọn vbe Germany. Then my own mother was living in Spain, a na wẹ ọ ya miẹn iye mwẹ, uwu ọghẹ. Owa ne iran rhie yi vbe Germany, trouble. Yẹrẹ egbe ma ọkọ ẹ, egbe ma ọkọ ẹ, ẹ o, iran wa ya miẹn trouble vbe owa na, iran wa ya susẹ vbe owa ne iran wa ye vbe Deutschland na, gie wa bu iye irẹn. Immediately, ọtẹn mẹ ni bu iye mẹ, ẹzọ ma de nẹ, ẹdẹrriọ rre iyovbi iye mẹ ne okhuo, ya viọ kuẹ owa iye nọkhua. A ke do miẹn iye mwẹ na ya die owa. Finally, ọtẹn mwẹ ni ne imẹ sinmwi na i do a sẹ ke iye mwẹ. I do ya biẹ ovbi mwẹ ne ọ diọn. Ukpo ogieva ni gha mwa, epa na i wa do mu mwẹ kẹkẹ ko. I ya la Germany. Ukpo ne I la Germany na, ẹ i miẹn ebe. Ma susẹ ye ẹmwẹ ebe. Ma susẹ, nana wẹ ma susẹ, ọ gele susẹ ye ẹmwẹ ebe. I ma vbe susẹ ye ẹmwẹ ebe mwẹ. Ẹghẹ ne ọ wa ma. Ọdafẹn mẹ a tọmọ imẹ, erha imẹ di, ọ rhie imẹ ye idiguẹ, ọ na le erhunmwu ne ọ rhunmwu ẹn ya. Ọmwa ayọn ọkpa nọ wọn, ayọn ni, ọ ye vbe na ghe ekafẹ aro obọ ọkpa, emika aro obọ ọkpa, ọdafẹn mwẹ wa dẹlẹgiẹ. Ọ na do ya ayọn ni le erhunmwu ne ima, ọ na wẹ ne I mwẹ ọvbọ, na do mu na owa mwẹ. Even mẹ die ẹvbo ebo na, ne imẹ die ẹvbo ebo na, my father give me 100,000. Ya dẹlẹ emwi evbare ne iran viọ a die ẹvbo ebo. Ẹ wa sẹ evba, maybe evbare ne uwa do vba, ẹ gu uwẹ gbe o. Wa rhie umeke na dẹlẹ emwi evbare ne uwa re vbe uwa sẹ ẹvbo ebo. I rhie gele wẹ vbe ide. I ghi sẹ ẹvbo ebo, mẹ ma kue like nene ẹvbo ebo, but ọdafẹn mẹ mu na, I rhie ẹvbo ebo ya. A ma ni wa yọ ekian yọ khian rre vbe owa. A wa do kie egbe ọkpa ye uwu owa. Even imẹ vbe die ẹvbo ebo ni, I tama sister mwẹ na, ọdafẹn mwẹ ke boutique mẹ o. A ta ọkpa vbe ibiovbi mwẹ ni, mẹ ke suẹn ọmwa ni, rẹn na wa kie boutique, rẹn ke kpa, ma vbe iran gba furnish boutique ni, and boutique ni ọ ghi vbe ya kie, ọ na wa gu owa erha mwẹ, the club erha mwẹ, e club erha imẹ, eke mẹ na mwẹ store, e center, ẹmẹ i kue ye, gu owa erha imẹ vbe dian, e club erha imẹ vbe dian. Mẹ kue vbe ya ta lẹ na wẹ, I sẹtin mu e store vbe emwa na, ọnii, ọ wẹ ẹ o, ẹ o, emwa na, rẹn unu a ye, ne iran make na miẹn wẹ everyday. Na vbe rhie imọto ye otọ, ne I ya mu ovbi ẹre. Ẹkpo imẹ i ke ladian, imẹ khian boutique. Even emwi nọ, emwi hia ne imẹ dẹlẹ ye boutique ni. Deba ighe store ni pay almost 2 years, vbe igho ni pay vbe ighe store. I na wẹ iye, uwa rre, ọ suppose ne uwa mwẹ emwi vbe ẹdia gbe. Do mu store na, ya vbe a viọ emwi ke ẹvbo ebo rre, ne uwa duẹ ke ivbi mwa. My mother refuse. Ye vbe ọsẹ na wu mu, irẹn mu, irẹn ma ọnii rere wu vbe mwẹ. Irẹn ma ọnii biẹ ke ra, ya fi emwi yi otọ vba. Irẹn mu. Mu ne ọmwa ne uwa mu na, ya ne ọmwa ne uwa ya na. I na tie ọvbokhan erha mwẹ ne ọ diọn, ne ọ i gu ẹvbo owa na. Ọsẹ ọnii iran gberra store to tuọ mwẹ, sọkẹn rre evba, I vbe ke sliding door, come on me, come on me na, mama, I rhie ẹvbo ebo. E telly ne imẹ gha, e television ne ọ rre uwu store imẹ, ọnii ka wa sinmwi. Mu television irẹn, iran mu ye bedroom irẹn na. Iye mẹ tama imẹ ne irẹn gualọ television na. Ẹ te a ghe television na hin store. Deba ghe big big set ne ọ gha rre evba tape. Mu boutique na kpe music vbọ. Ya, I mu ne irẹn, irẹn koko mwẹ, I mu ne iran. Mama, I sẹtin mu nuẹn. Iye emwi iran mu na. I vbe khian, I'm going to give my mother. I na gele mu emwi ne ọ khẹke vbe evba, I na viọ ẹre ne iye mwẹ. Then, ovbi erha epa, iran vbe epa gba ovbi erha, ovbi ẹre ne okhuo, ọghomwẹ, ọ na do rhie odẹ ọghe epa, uwu period a do mu imẹ kpa vbe ẹghẹ nii. Ke epa ke ovbi iye ne iran vbe gba ivieva, ọ gba die owa do mu imẹ. Iran koko de ticket rre, ma koko vbe de ticket kpa. Erriọ ya khian store ni, ọ puẹkẹ. Wa nọ mwẹ ne igho ne iran khian store. E store ne imẹ mu almost 300, almost 300,000. Emwi ne imẹ do ye store, almost one point something. Mẹ khian khian store, Vbe I khian kpa, ne ye vbe story ọ do gbe, ọ do lose. I na mu ne ọ tie pa 100,000 naira. Ukpọn rẹnrẹn, pant and bra, I khian ne ya. Aghe slippers, aghe latest, latest slippers, I khian ne ya vbe store. Emwi na gha viọ gi mẹ vbe ẹghẹ ni from America. Vbe ọ kere mwẹ, ya vbe kpe voice ẹmwẹ emwa na ban. Ne I rhulẹ bu, ne I ta wẹ I rhulẹ bu vbe asọkpa, I na rrie apartment ọghẹ, ọtiọnrẹn gha viẹ ni ke America rre. Bride Hausa, ọ gha viẹ ni ke America rre. Erha ima I miẹn sẹ, I rhie ẹko leave. Pa ghi mu mwẹ la ẹvbo ebo nẹ, I la ẹvbo ebo, already pa ke mu imẹ la ẹvbo ebo ni. I na gie erha mwẹ, a te wẹ ọmwa a rrie owa, rrie ẹvbo ebo, a gie family ẹn, imẹ na gbe imẹ. 'Cause they are all my family. Mama, epa do mu mwẹ. Late Iyaizẹ, may your soul rest in perfect peace. Erha ima vbe ye. Ma vbe iye ọdafẹn mẹ a kua mwẹ mu amwẹ sef. Ọ lele mwẹ rrie evba. Iye owẹ nọ, owẹ nọ, iye ne iye, owẹ nọ, ọ vbe rinmwian mẹ vbe ẹghẹ ni. Emwi hia vbe de okay. Then I tie mwẹ sẹ ọkẹ rẹn kpa. Iye ọdafẹn gha guan ẹ i zazẹ wan iwinna, ọ vbe kpa. That woman really tried for me. I hope irẹn ọ zẹ ghi mẹ rre owa ọdọ ne imẹ ye ẹdẹnẹ na. Emwi ne ọ ye, evbu kherhe, ovẹ kherhe. Ọ sẹ store ọghẹ. Ọ gha mwẹ store na na khian lace. Ọ gha mwẹ store na na khian pot, khian gas, khian all the almost all the things na lo vbe kitchen. Ọ sẹ store a wa mu imọto lele mwẹ, a rrie owa iya owa mwẹ. Anything a vbe aro vbe tie epa vbe ẹvbo ebo, epa, ọvbokhan wẹ, ọ vbe complain, nene emwi, irẹn ọ settle ima. While the rest of them, iran na ni mẹ kue la nene owa ọdọ rre sef. Ne ọ ya kue rriọ ẹe, ne ọ la nene owa ọdọ rre, ne ọ kue la ẹre sef. But Osanobua ne ọ rre iso, ọ ma kue iran ẹre. Ọnii na gberra. Ne imẹ ghi dia ẹvbo ebo nene ọ tie erha imẹ na, Ituan. Ne imẹ ghi biẹ nẹ, erha ima vbe do a ye. Ọ tie store, ọ do viẹ slippers. Ọ tie store, ọ do rhie top. Ọ tie store, ọ do mu ẹkpo, imẹ khian ne ẹkpo, ye ne emwi ya. Mẹ i kue tama imẹ khian ghe store, irẹn ye vbe do viọ vbe ukpọn. Do vbe ghe slippers, because lo slipper e sandals ọ gba. Ọ ye vbe do viọ vbọ. Ọ khian tama mwẹ, ọtẹn mwẹ, wa rrie ẹvbo ebo, erha mwẹ igho. Na, nene igho sita mẹ rhie nene igho. Erha mwẹ emwi ya. Nene emwi ya mẹ rriọ ẹe. Mẹ live good vbe evba. Imẹ live good mẹ na ya marry a. Emwi ne ọ sẹ na tama wẹ na ọtẹn mwẹ, u gha sẹ ẹvbo ebo, wa rrie oya, okpia na ya kie wẹ ekọkpa ọkpa, u wa biẹlẹ tuatua nẹ vbe evba. Ọ wa ho wẹ ne u wa biẹlẹ biẹlẹ. Ah, mẹ i ghe ọmwa ne ọ gu imẹ guan na, rẹn ma biẹ ọkpa. Ọmwa ne ọ gu imẹ guan na. My own father is almost 58 abi 59, iran gba vbe ukpo na ni ima ye na. 2 years ọ ya diọn ovbi iye na. 2 years, ovbi iye na i mwẹ ọmọ. Ma ya mwẹ ọmọ gie ọe, but vbene a ye na, ọ ye ta iran gha feel ẹkua kherhe kherhe. Erha ima miẹn sẹ. Ẹ ye ẹvbo ebo, ẹ yo, ẹ yo, council ẹre, ẹ yo, de ne uwa ya ru, ne uwa ya khui wẹ ye owa, u do a le evbare evbare, u do a ru emwi ya, u do a kpọma, emwi ne u ma ru dẹ, ta wẹ ya ru, tọ nọ, ugbẹ wẹ emwi ne imẹ vbe emwa. La ya lele o, ọ na try ne ọ te deceive mwẹ. Ọ ya khui wẹ ye ekọkpa, wa miẹn nẹ, akpọ wẹ ghe do a ye vbe ẹvbo ebo. Te uwa do like agbọ wẹ. Na sita wẹ ke imẹ ka vbe sẹ evba nẹ, te ọ ma i vbe mama rhie ebe mẹ, I vbe ye te isi ne uwẹ vbe ya die owa, ya die owa. Te ọ ma i vbe ma, mẹ i gha die owa. Mẹ i sẹ ẹvbo ebo, ọ ma o, ọ rria o, I na kua ru wẹ. Beginning vbe dare, I ma like ẹre. I ma dẹdẹ ka like ẹre, but later on, na do a gua mwẹ egbe o, na do a gua mwẹ egbe o, na do a gua mwẹ egbe o. Evba Africa mẹ rriọ is almost 2 years. Afọ mwẹ a ya Africa shop ọjo, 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 ọjo. A wẹ emwi vbe owa, a wẹ emwi, a miẹn ọmwa ne ọ dẹ, ọ viọ emwi gie ima, ọ viọ emwi gie ima. Mẹ ke do dey used to evbare ẹvbo ebo ne imẹ i do a re vbe ẹdẹnẹ na. Erriọ ya rrọọ. Na do egbe do biẹ ovbi mwẹ, ne I ghi hanmwa gbava. Ukpogieva na biẹ ọnii, ọ ma vbe kpẹ kherhe, I na do egbe hanmwa lele ovbi mwẹ nii. A na wẹ erha mwẹ wa rrie Leverkusen. Ọ na rrie Leverkusen, ne I wa do miẹn, ne I do miẹn ra. From my place, I was living in Bayern then. Kene imẹ ye ọre, About 7 hours from ekene ya de ekene ye. Te I must miẹn aro, emwa na ya la rrie America, te I must miẹn aro. A ta na, ku imẹ digba. A mu the picture ye Facebook. Ku imẹ digba, ke imẹ ke mẹ eva. Ke ọdafẹn mwẹ, ọdafẹn mwẹ rhie iwinna vbe tie ẹre, erha mwẹ tie, ọ wẹ vbe tie vbe odọ. Gie a do ya miẹn. Ẹre orhuọn ma ghi respect ọmwa sẹ, ọ na rhie the excuse vbe iwinna, ma na drive from Mushin, ma na mu Esther vbe Newburgh, from Newburgh, ma na mu rhunmwuda Leverkusen. I na viọ emọ lẹgbe, ke imẹ kẹko. Erha mwẹ ka wa miẹn mwẹ, ọ na wa suẹn mu. Ẹ na gba gele egbe, oyin mwẹ. U gha vbe da egbe mwẹ vbe na. Ah, epa ọdafẹn mwẹ nọ. A ma rhie imẹ ya ru introduction nẹ wẹ, I gha sẹ evba ni ghẹ biẹ, I wa rrọọ evba. Vbene I vbe biẹ eva ni, ọ ka help family ya nẹ. The family rẹn wẹ na help, na do mu ivbi iye ne ma ti mu. U ka help ivbi erha nẹ. U ka help iran nẹ. U da mẹ mwẹ vbe iye. U ka help, ọdafẹn wẹ ka ru iyobọ ye owa nẹ. A ke kha, wa ye dẹgbe biẹ ọvbehe ba ẹre. I na ghe egbe mwẹ na gie kua. Ẹ i lovbiẹ kẹ, ẹ i lovbiẹ kẹ Isọkẹn. Ẹ i lo, emwa ya wa rre evba. I was ashamed of myself. I was ashamed of myself. Ẹsara wẹ iye. Emwi ne uwẹ wa ta vbe unu. Ọdafẹn ọmwa, dọmwa ni khian gha lovbiẹ ke. A na vbe ta na ẹwẹ. Ma ghẹ kpa baba, ma kpa aro ne ẹdẹ mu gbe, kene ima rhie rre egbe, asọn na ma wa vbe muda, ekene ima rhie, vbe ide mẹ si lele ya. Ọvbokhan erha mwẹ, late my father's wife, ne ọ wu, my father call me, ọ na tie mwẹ vbe ọ rre Nigeria, ọ ma kpa, ọ wẹ ọnii mwẹ stomach ulcer, ọ wa rhie evbare yẹn, ẹko ya wa balọ ẹe, lahọ ne I viọ ukhu gie, I na vbe ye ne mwẹ kpa, ya ye card mwẹ gbe doctor, I na gha miẹn doctor, ọ gha mwẹ stomach ulcer, doctor na wa gbẹn ukhu mẹ, na wa dẹlẹ vbe apotheke, I na viọ gie. Pampers ne ivbi ọnii gha gba mẹ ọ viọ ẹre, aro ready made mẹ ọ viọ ẹre. Even brother Ọdiọn, Osagbọn, ọ wa nọ. Ọ gha rhie owa ya kun emwi nẹ, I wẹ viọ ne erha mwẹ, erha mwẹ ne ọ khian viọ na. Ya tama ẹn ne ọ viọ na. Rẹn gha viọ emwi sẹ owa, ọ wẹ erha mwẹ gha sẹ ne ọmwa vbe. Iran tama ẹn, ọnii ye Osa zẹ ta. Iye zẹ, ọ wẹ ne u viọ emwi na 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 ba. Iye zẹ, wa ru iye zẹ, iye zẹ ọ ma viọ ẹre ye emwa na, iran viọ nẹ, obokhian, obokhian rẹn vbo, egbe ra, wọ vbe nẹ ẹmwẹ mwẹ, rẹn wẹ egbe ra mwẹ. Many, many times, I viọ emwi ne brother Ọdiọn, ne ọ ya vuọn luggage, ne ọ viọ gie ọvbokhan erha. Cause ọmwa ne ọ ma da mwa, ne ọ gha le erhunmwu ne ọ ma mẹ, iran ti ru iyobọ na. Vbene obọ mwẹ vbe sẹ. Then, mẹ ghi rre ẹvbo ebo nii, mẹ so etuan vbe tie mwẹ. Ah, ovbi iye, ọmwa mwẹ gbe irẹn, irẹn wa gualọ igho, la wẹ ne uwa vbe gualọ igho rhie gie irẹn. Ọdafẹn mwẹ vbe ke iwinna rre vbe mẹ operation, lahọ, ya, igho gie sister mwẹ, lahọ wa vbe need igho, ọ rhie gie. Vbene ọ gha rhie gie, ọ gha rhie gie Tony Kabaka. Even ẹghẹ ne Tony Kabaka na, ọ na wẹ ọgbọ tie ẹfe wa vbe Lagos Street. Vbe ọ rre uwu eghan, irẹn ne u gba rhie ma bu rhie igho gie vbe uwu eghan. Iran na ni mẹ ta na, iran ma mwẹ ye obọ ọkpa ne iran gha ye ne imẹ. They have nothing to contribute to my life. Eni mẹ khian vbe ẹdẹ nena, I mwẹ iran 10 kobo. I mwẹ iran sisi. I na 20,000 ọ kan mwa sẹ, I mwẹ iran na re. But imẹ ke ẹvbo ebo rhie emwi gie iran. Ya sẹ egbe ivbi iye, ya sẹ egbe erha ne Kabaka. I rhie igho gie ya. I ma miẹn sẹ. I vbe rhie gie vbene obọ, vbene Easter wa vbe de na na, ọ wa vbe tie. A rhie evbare Easter. U tama orhuan mwẹ, a rhie evbare Easter, I vbe rhie gie. Erriọ ya lele iran live. Finally, I bi ukpo gie nene. Princess ne ọ ma vbe agbọn. I wa rre, sabọ na wa kpẹ ẹfe gie epa. Mẹ i ghe ọmwa wa ke isi iwinna rre. Honey, now we are going to go and do your marriage. Your traditional marriage, your white marriage. Huh? Honey, ẹ worry. Yọn ya wẹ. Ọ ma. Ọ ma wẹ, ọ mwẹ iwan kpa ni gha kpe vbe uwu imọto. Iwan ni na wa motivate irẹn, irẹn wa ke iwinna dee. Ẹ na isẹ, iran igho ye ọvbokhan iran. Ke ne ọ degbe, ne ọ degbe. Irẹn gha suẹn a tie erha mwẹ o. Epa iran do mu igho ye ọhun. Ọvbokhan wẹ nẹ, dẹdẹ ne ọ tie irẹn sẹ, dẹdẹ ne ọ tie irẹn sẹ. Meanwhile, I tie etiọnrẹn ya lẹga, but so wa wa tie erha mwẹ wẹ irẹn rre meeting. Ọ fian fo, ẹmwẹ ẹghẹ ne ọ ma vbe telephone. Ma vbe tie ọkpa ghi rrọọ be ma na ta na. Ima do ya mu egbe owa. Ẹn, ima dẹ na marriage wa do. Wa tie owa na. Para do dẹlẹ ticket mẹ, na do dẹlẹ ọghe emọ, na do dọghẹ, I na do wẹ wedding gown mwẹ vbe miẹn oshẹn. Ya ye eke na na wẹ wedding gown, ya yo, ya yo. Iran rre iwinna, I viọ ọmọ ye kindergarten. Ya rrie eke na na wẹ wedding gown, I vbe ya try. Yeah. Charge it. I vbe ya try, suit ni vbe mẹ yọ. Ukpọn ya ni vbe mẹ yọ, evba ni na wẹ ya. A na mu imọto la egbe, a na load imọto to range. A na load ẹre, dẹlẹ evbare ne emọ ẹre, dẹlẹ pampers, sile emwi ya, na sile ya ye uwu imọto. Marriage a ya ru na. Fẹ na te, e wedding gown na vbe ukpọn emọ na na, ne ọ bun unu egbe na, 13 luggage. Ọkpa wa ma vbe 13 luggage. Ọ, emwi do bun gbe, na viọ eso ivọ, na viọ eso imọto na wẹ never. Emwi ne I viọ ye emwa, ke gold ne ọ rre emwa, ene na lele imẹ tuorre vbe Nigeria. I viọ emwi rhọkpa ye uwu imọto wẹ, wẹ ne imọto wẹ ọghẹ. Enu ẹn wa viọ imọto, viọ imọto. Imọto ma ka push, ma ke kpa. Ma na ka kpa. 2 weeks ma rre owa, 2 weeks ma rre Germany, epa ke do rre. Pa ghi rre, pa na ya miẹn erha mwẹ. Te erha mwẹ na ka wa dive ọdafẹn mwẹ, orhuan mwẹ, orhuan mwẹ, ọ na ye 100 euro, ini igho si afi nẹ, 100 euro, ọ na ya fi yọ, orhuan mwẹ o, 100 euro na wa ghọghọ, I na wa ghẹ, do miẹn orhuan, do miẹn orhuan, lare, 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 ọ na wa rhie gie erha mwẹ, ọ ghi tu erha mwẹ nẹ, cause iran rrie owa ayọn ne gẹdẹgbẹ. Ọ wa dẹlọ ọghe epa na viọ iguẹ otọ na mu nẹ, erha na igbọbọ khian, a na kpa, a na suẹn plan marriage. Meanwhile, ma ke a die owa do wẹ marriage. The ọtẹn mwẹ na wa mu pressure yọ mwẹ egbe. My mother suppose ne ọ khian ukpe marriage mwẹ. Irẹn ọ khian ukpe marriage o. Iye uẹ khian o. Iye uẹ wa khian e marriage na. Irẹn wa tama ọtẹn irẹn, uwẹ vbe emwa na. Ama iye wẹ wa sọkulo, ẹwẹ. Ẹwẹ ye, dede worry. Wẹ a khian ọghe side family wa, gie irẹn yan ọghe ogbe. Na rhie 800,000 gie, ọ na ya suẹn ukpọn, ọ na ya hin ukpọn. Ọ vbe dẹgbe vbe ru 800,000 ma sẹ, a na rhie 500,000 dẹgbe ba 800, ọ na do a 1.3. Na rhie gie. Ọ na ya, iran wa khie ya nẹ sọkẹn. Prophet ma vbe wẹ gba gha ẹre, igho ne uwa wa vbe mu ne irẹn mu ivbi uwa ne uwa werriegbe. Ma kere irẹn kpọn nẹ. Erha ima miẹn sẹ, ma ghi do wẹ marriage. Oppression na mu oppression ye mwẹ egbe. Ẹlẹvba, wẹ miẹn ọmwa ne ovbi a wẹ marriage, wa i biẹ ọmọ okhuo, ivbi agbọn mwẹ ni rrie ughe. A wu lẹvba, mẹ ma emwi ne ọ ru, u do kpa sua, u silo okhuo. U do mu okhuo, do mu yan ye bed ne irẹn ye. Uwẹ ne ọ ya vbe parlour, gbẹsẹ uwẹ ne ọ ya vbe iyeke iyuẹ, ye bed iyuẹ. Ovbi ẹre viọ ima lu ugbẹn ke ọba, ọ rhie imẹ ye iyeke, ọ rhie imẹ ke ẹmwẹ obọ, ọ zozo rhie side iyuẹ. Ọ ya viọ ima lo viẹ ye odọ. Vbene uwa ye oppress ima na, ima ye khian ne ọ wan, erha uwa gha oppress iye mwẹ. Uwa gha oppress iye ne ọ biẹ imẹ. Ovbi ẹre ghe irẹn tite kẹre. Erha ẹmwẹ owa vbe Ẹdo. Ovbi uzẹbu nọ. Erha ọdiọn wẹ ọghe Efosa vbe ẹkẹ one road. Ovbi ẹre na rrie owa erha ya sẹ, evba ne u ke do a marriage imẹ. Imẹ ye kherhe. Mẹ miẹn ugbua vbe iye imẹ, wa koko a rrie bed. Mẹ ye tuẹn, ma na ya lovbiẹ ke iye imẹ, iye imẹ nọkhua, wẹ ọ wẹ iye imẹ nọkhua. Wa dẹvbe ẹghẹ ne u silo evbare, silo emwi ya. U silo. Then, I was 6 years, irẹn emwi na ru nẹ. I know emwi na ru nẹ. Abi ọtẹn mwẹ ne imẹ sinmwi nẹ. Owu uwẹ vbe ogbe, wẹ i ke do a marriage imẹ. A i kevbe do miẹn. U na vbe gua vbe aro okhuo ọkpa ne ọ rre iduan iye mwẹ vbe evba, ọkpọ owa iye mwẹ. Iye mwẹ na khẹ emwi evbare, ẹre egbe ọ viọ emwi evbare rre, ẹre egbe ọ viọ emwi evbare rre, ẹre egbe ọ viọ emwi evbare rre. Ẹdẹ na mu. Ẹbẹ ma ghi vbiẹ, ma ni te rhie ẹbẹ, ta te silo baby food, silo evbare ya ne ọ rre Lagos Street ya feed ima. Ọkpa na ma rre vbe ọ sunu, vbe ọ sunu, vbe ọ sunu. Ọmwa vbe ne ọ rre iduan winna, ọ ghi do tie iye mwẹ wẹ, iye wa ye ọ yi, a dee. Imọto ọdafẹn wẹ wa rhie ba ẹre vbe utue yọ. Evba ni imọto vbiẹ ẹre, ni sẹ evba. Ọmwa vbe ọ i wa vbe kie na nia ru. Ọnii na biẹ eva yọ, ọ na biẹ ọmọ ọkpa yọ, ọ vbe gbe biẹ ọmọ vbe, ọ na do a nẹ. If you cannot beat them, you join them. Bigger man, na join any. Ma na vbe viẹ ni, ma vbe nọ igba kukugbe, ma vbe nọ igba ọ ya yo gbe. A kevbe do miẹn iyọ ni na, iye ne ọ ku iye mẹ na. Okhuo ni wa ku iye, okhuo ni wa si ẹwe, iye mẹ ma ghi dẹ gbe stay. Okhuo ni ghi kpa, ye owẹ erha mẹ rre, ọ na rrie London. Ọ wa yi iye mẹ kpa finally, ọ na wẹ irẹn ghi rọnmwẹ ọdọ. Owa na na do mu okhuo, na na do mu okhuo yan irẹn, a gbe irẹn, a gbe irẹn. Erha mẹ a rhie iye mẹ tota vbe ẹghẹ ne ọ zọ eto. Dafu wa ẹwa ẹdẹ. Vbene love ghi sẹ. Ọ zẹ iye mwẹ te ọ gbe so da, ọ zọ abolo. Okpia ẹre danmwẹ da wa dẹ. Gba na ye vbe miẹn igho rrie rre, ọ ma ye vbe stand vbene ọ do ye na. Wa wẹ na talọ, na talọ ẹkua. Mẹ talọ ẹkua nẹ. Mẹ a kẹ, do sisi a ko dukhu de, ke de. Do okuta, a rock nọkhua, ọ ghi ko dukhu si, I want to see it. Who is afraid? Do nọ mu owa yi. Do nọ mu owa yi. A mu owa vbe ogbe. Who is fearing you guys? Do wa take go mu owa mẹ. Over my dead body. Hello, ye kẹsi. Ye kẹsi. Call Esther. Call. You know everything. You know everything. You know everything about me. You know everything about me. I mu ẹ ladian, Esther. I wa mu ẹ ladian. Ẹ te Monica wẹ iran do guan. Monica ta fo. Mẹ wa vbe tọ ghe gbe mẹ. Te ne iran ma tama, ne iran kpe record. Kpe! Mẹ a vbe kpọ ghe mẹ. Who is afraid of Ogbe? Esther Tomesi na wẹ mu bi yi mi aro. Mudia, ye kẹsi mudia. Esther Tomesi na wẹ mu bi yi mi aro. Esther Tomesi na wẹ mu bi yi mi aro. Wẹ gi mẹ tọghe Esther Itohan. Vbe imẹ vbe ya marry, I na ya miẹn Sister Itohan. Ọdafẹn mwẹ gha rre evba ni nẹ, I na wa, ọdafẹn mwẹ do tue Sister Itohan. Sister Itohan na wẹ ne I da ayọn ne emwa ya ni rre evba ni. Erriọ wa duẹ. I na rhie igho nẹ, I na wẹ emwi ya fẹfẹ, ọ na wẹ iran wa rhie marriage mwẹ. Esther Itohan ma rhie marriage mwẹ. Oguguru. Ọ na miẹn mwẹ igho, ọ na miẹn mwẹ emwi ya fẹfẹ, ọ ma rre. Ivbi ogbe iran mu boss ya tie marriage mwẹ. Ivbi ogbe Tony Kabaka. Ẹre emwa na ni ọ sẹ ne I na respect Tony Kabaka. Tony Kabaka, ọ make sure wẹ ivbi ogbe ya fẹfẹ ọ kọ da irẹn ye ya na rre marriage mwẹ. I feel wẹ my sister, irẹn wẹ vbe ya ne u ta ẹmwata nọ. We understand, but ẹmwẹ family ẹ na ta. Mẹ ta nẹ, ọghe ovbi Akaba khin kue yọ. Akaba ma ẹ ma. Wa ma like legit ni. Mẹ wa love, I wa like ẹ. I love legit ni. Mẹ te ka gbe yi wan na. I will continue play his music. Every from today, I wan get me can ya play. So, erha ma, I wẹ ne I tama iran, ene Esther Itohan sulo mwẹ egbe ba, a na do do ọghe marriage, a na do wẹ ya. I na ma khian wẹ marriage ni, uwẹ marriage ni, uwẹ ọ wẹ irẹn message, ke imẹ ke emọ, a na wa do tie ovbi ọre ladian. Irẹn sẹ, iran wa gbe isẹ ye ovbi irẹn. But erha mẹ rhie eke ne imẹ khian stay vbe odọ. You said no, ne I do tota ye side wẹ, side mwẹ, uwẹ a ke tie mwẹ. U na talọ, okay, ma vbe ku ladian nẹ. I khian vbe ya kie ẹwu ni yọ, ne I dẹgbe ye ukpọn vbe ladian. I na mu gold ni mu ke ẹvbo ebo rre. Okhuo na ghi wa tama mwẹ. U wa tama agbọn ya gu mwẹ gold ya. Gu wọ de gold sia. Emwi ya biẹ ọmọ tama wẹ, ya ru emwi. Ọ ya gbọn viẹ gold ẹke bank rre. Viẹ gold ya biẹ ọmọ ye egbe na wa. Sister, mẹ viẹ emwi rre ne imẹ khian ya mu egbe. Viẹ gold, ẹ viẹ ring ni ye obọ. Viẹ ya kua. Viẹ gold ọvbokhan erha na, ya mu egbe. Wa miẹn gold. Picture wo? I feel your pain. Picture ni wo? Mẹ, listen, okay. My sister, I hate you look am on. Ya you look am on. Na mi ghi mo yo boy yen no fe. Because atama nene vbe gbe. Kero I kero laugh. Wẹ. Wa ya miẹn vbe social media na. Yan we the truth teller. To be using people's head to, u ya rri evbare, u ya pay accident, u ya dukpọn na bruise de yi winna, u ya dukpọn ni hu ẹ. Ọ nọ na khian na mu ẹmwẹ rẹ ye otọ. Ẹmwẹ rẹ, uwẹ a kie mwẹ, wa wiẹ uhunmwu, wẹ a suẹn khua wẹ nẹ. Wẹ ọ khian wiẹ ẹre, ọ ma khian tama wẹ wẹ, no talk person matter again, remove person matter. Uwẹ hẹ rẹ, uwẹ ye uwẹ rre. Ẹghẹ ne ọ khian sẹ na. Ẹghẹ ne ọ wa gban, gban, gban. Gban, gban. Ẹghẹ ne ọ wa sẹ na. So, ọnii na gberra. So, another force, you know wetin must be gold. Ọdafẹn mẹ ye almost 5,000 euro the gold. Ọ ye 5,000 euro the gold. Ke emwa na ke drive all the way from Lecce to Napoli, 13 hours. Ke imẹ ke emọ na ya dẹlẹ bag shoe, I na vbe dẹlẹ bag shoe gie owa ya. Ne iran ye ẹsẹdi ne iran gba. Owa ni ya, ine iran ya size. Na rhunmwuda iran drive a rrie Napoli, na ya dẹlẹ ibata. Ke ọvbokhan erha mwẹ ya fẹfẹfẹ. Uhunmwu iran to, uhunmwu iye mwẹ to gbe uwa, uhunmwu ivbi iye mwẹ to gbe uwa. Uhunmwu ima vbe ivbi iye mwẹ. Ọ khian to gbe uwa. Uhunmwu iye mwẹ ne uwa zẹ kpokpo, ọ to gbe uwa. Ọ khian to gbe uwa. Igba vbe ne uwa rhie agbọn sẹ. Sleeping no wake up, wa khian khin. Wa khian curse ye bed. Erha khian gha ye ne uwa. Sokun, I ka ladian do rhie iye uwa ni. I ka ladian do rhie erha uwa ni. I ka ladian do mu ẹbọ gbe erha uwa. I ka ladian do mu ẹbọ gbe iye uwa. Ọfọ ne ẹbọ ni tie khian na lele uwa. I ma ka ladian do tie ne uwa. Wa gha gualọ mwẹ khian. Nọkpa vbe ladian ne ọ na gha gualọ mwẹ. Ọ na gha gualọ mwẹ. Wa te ke uwa guan sẹ vbe social media na. Ya tama uwa wẹ, wa ni vbe social media na, wa ma gbe uwẹn nẹ rre, uwẹn ọkpọkpa ta dọghẹ mu la nẹ ne social media. You people don't have forehead. Wa ma uwẹn nẹ, uwẹn ọkpa ẹkan, uwẹn ọkpa wa vbe rhie la, ẹmẹ vbe rhie la ọna. I ta, I wẹ ẹdẹ ne ọ gha sọnnọ mwẹ, mẹ tobọ mwẹ iran guan vbe ẹdẹrriọ. Ẹghẹ ni ọ wa sẹ na. Erriọ do ya, viẹ gold ọvbokhan erha mwẹ, mẹ vbe na siẹn kua vba mwẹ. Mẹ vbe na siẹn. I mwẹ ọghe otọ, I mwẹ emwi obọ mwẹ, a ma kue ni lu ẹre. I ma ni tọ ghe ukpọn na, ukpọn, a big store na wa mu imian rrie. A na wẹ ni dẹ ne iran. Ẹdọghe erha, ẹdọghe erha vbe ọ ghi yuẹ, the descent lace ne iran, the lace ọkpa ni ye ọdafẹn wẹ vbe iyuẹ. The lace ọkpa ni ma vbe ra, ne irẹn ya ru iyuẹ vbe ẹdẹ nẹ. Me, I don't want to even go there. Igho ne ọdafẹn mẹ zẹ. Vbe ọghe chief, vbe a tie okhuo na o, ne ọ rre ni Benin, that big woman ni. Eo, ebi ke guan fo ya rẹn. Ẹ ni okhuo ni. Big woman wa nọ vbe New Benin. Big, big people ye evba ya dẹ lace. Erha ima do ya ru marriage, na do yi ukpọn, na do wẹ ya. A do ru marriage. A wa vbe ru marriage ni gba, marriage wa fo. Aizẹ na, ne a ya do gbe voice iran vbe na. Aizẹ na ni iye wu ni ya ta. Iye, ọ mudia mẹ ni ya ma. Iye, ọ zẹ ghi rre owa ọdọ na. Iye, ọ zẹ ghi ibiẹlẹ emọ ya ni biẹrẹ Eddie Murphy vbe ẹdẹ na, iye nọ. Mẹ wa ghe ubi vbe uwa wọ ni tua, uwu ku. Ọdafẹn mwẹ na ghe mwẹ, mẹ na ya. Dọ ne ọ gbe ọbi, ọ wa Ẹsọsa slap me. Wetin you do? Ọ wẹ, sister, I no do anything o. I no, mẹ ma rẹn ọnii te igbinna na ka wa gbinna ke vbe marriage. Ọ wa ya li, a te ọna rhie mẹ marriage o. I ma rẹn ọnii te vbe imoto ni ima mu lẹ ẹgbo. Ni ta wẹ, baba, ayọn wọ vbe ye rre uwọ ni, ayọn Germany ni ma wa si rre ye rre evba. Imoto sẹ Ẹdo nẹ. Ugbogui, ghe imoto, only bike na wẹ ne irẹn wa cross. Mẹ wa fi story ya short. Only bike na wẹ ne irẹn wa cross ukpo. Imoto na wa dekun only bike. Only bike na wa san fua. Imoto ima na dunmwu a. Ayọn ya na ya ru marriage. Igho ne epa Eddie Murphy ya de emwi ye, de emwi ye uwu evba almost 4,000 something. Ma miẹn emwi rhọkpa ya ru marriage. Emwi hia ima dẹgbe do dẹle ya vbe owa. Pampers ibiẹka ọ ma ke imẹ na ya dẹle pampers. Chocolate o, gbogbo ẹ o, emiko, ne ivbi ẹre ya rrie cornflakes. Cornflakes o, na dẹgbe ya zẹ igho ya dẹle vbe Hallmark. Ọtọ na gu ọwa ye ẹgbo. I ya ta wẹ emwi iran rre, I dẹle emwi uwa eso ye uwẹ, eso vbe lele mwẹ rre, ne ọ ma vbe lele mwẹ rre, ọ rre uwu imoto, ne imẹ wa ya na egbe mwẹ. Kẹkan. I wa ya ta. The next day, imọto nọ, imọto gberra. Ọrẹ, ọ gberra nọkpa. Ugbogui, a ru ugbogui, a ma sẹ do nẹ. Imọto na dun. Imọto na hin biẹ, repair. Erha imọ i vbe ya si imọto rre. Ọdafẹn na vbe irẹn yi imọto nẹ, na ye pastor ghẹ ya ye imọto. Ma miẹn emwi ọkpa rrie. Ma kevbe, a ke wa gie emwa rrie evba, imọto ni miẹn accident. Ivbi ugbogui ya, iran rre emwi ya ne ọ rre uwu imọto nẹ. Ma miẹn emwi ọkpa rrie sẹ owa. Ukpọn vbe rrọọ, ne a wa vbe ghi gha, ne a ka vbe a yọ ibata, emwi bun, ma miẹn emwi ọkpa rrie sẹ owa. A ghe machine na ya sẹ ukpọn, ne a ghe bo vbe Munich, I gha rre ọkpọ owa mwẹ ne I wa ya mẹ, iran wẹ machine ghi ma ni, I na kun ya ima, a ma miẹn emwi rhọkpa viọ sẹ owa. Erha ima miẹn sẹ ọnii na bolo fua. Erha I do ya wẹ marriage, ma i gba zọbi. Wa wa guan. Sokpan u na wa guan ye ẹmwẹ na, u na wa guan ye ẹmwẹ na. White marriage nọ rrọọ, uwẹ vbe akhuẹ. Ena i pause, ẹmwẹ ma gi mẹ i ta. Aizẹ, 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 na ta na iye ye rre agbọn. Na iye zẹ wẹ guan ye na na na. Imẹ ghe, ọdafẹn ne ọ wẹ irẹn yan wa. Erha imẹ tobọ ẹre. Ọ dee, Aizẹ, I will kill you today. Uwa vbe iye uwa kpa ye owa na rre. Uwa kpa ye owa na rre. Uwa kpa ye owa na rre. Erha ima do ya kpa. Mẹ keghi lele ọdafẹn mwẹ la imọto. Vbe ọ gha rre, wa kpa, wa rre emwi, wa rhie gold na. Miẹn gold wẹ, mẹ wa mwẹ ọghọmwẹ. Na zẹgiẹ kie ẹviọ nẹ. Ya kpa, a ma wẹ marriage fo, a ma ya su uwa rrie ọdafẹn wẹ. Uwa tu nẹ mu khian na. Ọ kuo rre nẹ. Imẹ ghẹghẹ I na wan. He was even chatting on brother Odion. Ghe ọvbokhan erha mwẹ ne imẹ a kpe voice. Na ye obọ word brother Odion, palao, palao, enu rhirhi miẹn emwa, ya wegbe, ya wegbe. Yan ọ khu iye vbe owa, yan many, many things. Many, many things. Erha ya tuẹ. Rosa, wa rrie owa. This is where I am doing the last one. I came with the white. Wa vbe brother John wa rrie owa. Ọ na tie ẹbọ mẹ vbe evba. De emwi ne ọ ma ta vbe asọn ni. Na ye vbe viọ iguẹ mwẹ otọ, mummy, lahọ. Lahọ. Ẹmwẹ te si ẹzọ, ọ ta kẹkan nọ re. A gbe ubi. Mẹ ma rẹn ubi a vbe do si ẹ. Ọ vbe, Papa, come. Yeah, come, Papa. The jollof is in fridge. Come, Papa. Go and call Princess to give you. Yeah. Kernel chips. Kernel chips. Go and take all that thing. He loves chips, mu nu ẹban. So, erha ima miẹn sẹ. Na wa rrie owa. Asọn ni na gele wu mwẹ re. Then a do gbe. Okuku, a ye okuku vbiẹ, na do a rhulẹ fan okuku, 'cause iran wẹ ma, ọmwa ye okuku vbiẹ. Erriọ a ya fan okuku, ẹdẹ i gbe, because ẹdẹ na ku ni, ẹdẹ rọ ni na ẹdẹ kẹn, 'cause iran ma gua rrie the date nọ mwa. A na mu igho ye okhuo vbe ẹdẹ kẹn, a na ya ru ẹvbo the next day, ẹ mu ku, the next day a na ya mu igho yọ mwa. A na do wẹ ọghe church, a na do sunu iran rrie owa. After the other day, a na wa vbe wẹ ọghe church. A i vbe ke, I ghi ghe ọghe church na khian ru, wa vbe a danmwehọ. Marriage mwẹ ye ta na. Ọghe church na khian ru ni. I na tama ọdafẹn na wẹ, ọghe church na reception. I wẹ vbe owẹ, e chief. Gie a ya mu hall, na wẹ vbe hall. Ọ na wẹ, ẹvbo ebo rẹn ye vbe irẹn pay ghe hall. Ẹvbo ebo rẹn ye vbe irẹn pay ghe hall. Bishop Kelly. A church, that Catholic church nọ rre Port Road, opposite vegetable market. Near Observer. Mẹ ma already pay yọ nẹ, pay emwa ne ọ decorate evba nẹ, emwa ne ọ ru cake vbe ye evba nẹ, iran na ru emwi ya vbe iyeke mẹ, mẹ ma rẹn. Ọ na wa Bishop Kelly nọ. Ọvbokhan erha imẹ vbe choose colour na, ọ na wẹ purple a ya use. Meanwhile, the traditional wedding, a ma kue ne iye mwẹ la o. Ovbi ẹre gha rrie iba nọ face owerra, evba ni ọ ka ghe marriage ovbi ẹ, vbe a gbe zanzan, vbe a tu igho yan erha imẹ, e gift ya na viọ rre erha mwẹ na viọ la owa. I ma ye tie mwẹ vbe Nigeria. Don't call me. Wa tie mwẹ. Nonsense ya ne uwa, wa ya talọ ma, ọmwa ne ọ ti gbe uwa, wa ya talọ ma, fo wa viọ record gẹ. Wa ke Nigeria dẹgbe tie mwẹ. Isọ ne ọ nọ siẹn, mẹ ọ nọ siẹn, mẹ wa nọ siẹn vbe asọn na. Enough is enough. De mẹ ke ẹmwẹ a wa yi, ke Ke ne fe ye ne fe na gbe otiti. Ha uwa. Ọrọkpa i tie mwẹ, nobody should call me. Erha do ya wẹ, wẹ ne ya o, wa, mẹ kpa emwa na rre, ọ fian ẹdẹgbe la ọ. Ọ na fian ẹdẹgbe la ọ. Enu wa gualọ ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. Ọ kpẹẹ, wa ke ọni Isọkẹn ladian deba da. I ladian nẹ na, Dafi mẹ ma vbe lele. Mẹ ọ ghi wa ladian. Erha ima miẹn sẹ. So, erha do ya wẹ ọghe a Bishop Kelly. Even church mẹ na ya wẹ wedding mẹ ma. Irẹn te the pastor ovbi irẹn kẹ ebo rre, ọ do wẹ wedding vbe evba. Erha ima ya rrie the church. Ke nene ituan na, yan mudia zẹ vbe iye. Ke nene erha Tony, yan mudia zẹ vbe erha. Erha ima ọlọ na i do. Yan viọ limousine, nene limousine ne ọ rri, ne ọ mu mẹ, ya rrie nene church. A ghi ye limousine mu mwẹ sẹ evba nẹ, limousine na rhie ye odaro church. Limousine na service. A wa dẹ imoto ya, ivbi ọmwa fiẹ, ofẹn a rrie, rrie engine rrie ya vbe evba. Rrie limousine ya rria. Erha ya dee o, ma na ru imoto vba, mẹ ye ye mwẹ rre na, iye a rrie uwe ọlẹ a relax, emwi ya rre evba nuan re, wa rrie evba ni ye pọpọ gbalẹ, te ovbi ẹre mu egbe zanzan. Erha mwẹ rre, ọ do tuọ mwẹ vbe uwu imoto, ọ wẹ irẹn rre uwe ọ, tota ya table. The video rrọọ, ọ ye rre social, ye rre uwu Facebook mwẹ. Tota ne ọ wa bẹghe iye mwẹ, ọ na wa mu okpa. Ọ wẹ mu okpa, ẹ vbe ya na ya na, wa go, ọ wẹ te iye mwẹ must be kpa vbe ọ. Emwa na te vbe oghughuẹ na. Why will you be treating this woman like this? Mẹ ghe ne na gha rrọọ vbenian na. That is why na wẹ, tọda for me a te mu ẹre. I ma ghe mu ẹre na ye otọ nẹ. Wẹ ke gua cheat okhuo na. Gua cheat ọmwa. Okhuo ne uwẹ hot. Wẹ gha silo okhuo yan ru. Mẹ gu ọdafẹn mẹ emwa na. Vbọzẹ mẹ na silo okhuo yan mẹ ru. Ne imẹ rhunmwuda wẹ, rhunmwuda okhuo rre, ne ọdafẹn mẹ silo yan mẹ ru, mẹ wa rhunmwuda ọnii la ẹre. Okhuo na mu rre vbe na mu rre evba, a na ya biẹlẹ yọ. E ya biẹlẹ yọ, iye ima ọtiọn, e ya fẹfẹfẹ biẹlẹ yọ. Na vbe ru, na na wẹ, a ru na wẹ nọkpa, ẹ ọ ma rrọọ. Wẹ ne I ta na, a biẹlẹ ye ya. Erha ima miẹn sẹ. Ọ wẹ iran wa vbe kpa, they all, ke brother, okay, iran vbe bu ẹre. Ọtẹn iye mwẹ ne ọ lele iye mwẹ rre, ne iye mwẹ si mwẹ. Sister, mommy, gie a rrie owa. Iye mwẹ viẹ la, mu imoto wa rrie owa. Ẹ worry, ya do miẹn wẹ vbe owa. Vbe ẹre na vbe kpa ye hall rre, vbe nẹ. Ọ na vbe tota ye, ọ na do te nẹ ta, erha irẹn ye 100 by 100, erha irẹn ya mẹ vbe supply. 100 by 100 na ma na miẹn ebe otọ. Rẹn winna otọ ye, mẹ digba gberra ni nẹ. Very soon, ọmwa ne uwẹ ru wẹ ye 100 by 100, very soon maybe Lekki wẹ khian na ya bẹghe emwi ne imẹ ru. Ọnii na gberra. Ọ i sẹ ẹghẹ ne a wẹ marriage fo nẹ, wẹ ya, a na wẹ ima kpa. Mẹ i ghe ọtẹn erha mwẹ na gha le evbare rre o, ọ wa ya cover iye mẹ. Erha wẹ ne irẹn mu evbare ke ogbe guẹ. Erha wẹ ne irẹn mu evbare ke ogbe guẹ. Mẹ i gha mu evbare rre, destroy iye mwẹ, nọkpa, ya iye mwẹ ne uwa. Tell a different kind of things. Iyosazẹ, u te wa ye gold ne irẹn. Te wa, ọmwa na mu igho rẹrẹ na, ne ọ ma ye mu igho ọghe ukpọn na khian, ọ ma ye mu ladian. Te wa ye gold ne irẹn, and gold ni, iye mwẹ, ẹvbo khian rhie gold ni na. Ọ press mwẹ nẹ, wa ye gold ne irẹn, wa vbe viọ ukpọn, ukpọn eso ne irẹn. Na, mama mẹ ka viọ emwi ne uwẹ nẹ. Ẹ o, u ta wa ye gold ne irẹn. Erha ya la wẹ bush, kene I viọ gold, I na viọ nene gold. Ovbi mwẹ, u ma gbe, u ma, this is the person ọ ye rhie imẹ ni vbe ẹdẹnẹ na. A wa rinmwian rhie evbare ọmwa agbọn. Wẹ rhie emwi ne ọ ke gbe imẹ rre nẹ, u na ya fight mwẹ. U rhie emwi ne ọ ke gbe mwẹ rre nẹ, u ma ye gie egbe ọkhọ mwẹ. Emwi ne ọ khua ghe de gbe uwẹ wẹ. Uwẹ ya mu iye evbare ye uwẹ na ku uwẹ khian vbe emwi. Then mẹ uwa, wa ru imẹ na, mẹ ka uwa re. Ọghan na fu uwa ya egbe. I ma ka uwa re. Uwa ya wa miẹn vbe egbe. Ẹko ọkpa, ẹko eva. Ọ ma bẹghe toto Alaska ghe ọ tie uwa. A te ku uwa bẹghe. Oghere ma khuọnmwi ọ na wu. Erriọ ọghe uwa khian vbe a ye. Erriọ ọghe uwa khian vbe a ye. Ọ tie uwa nọ, Alaska nọ wu. Erriọ ọghe uwa khian, uwa ghi kuse ye otọ wa ke wu. Wa ghi kuse. A khian gha mu uwa with a wheelchair, wa ke wu vbe owa ni. Ẹmwẹ ọ tie ẹre, ẹmwẹ ne ọ rre ẹgbẹ ni, ọ tie ẹre. Ẹmwẹ ne ọ rre ẹgbẹ uwa ni, ọ tie ẹre ne uwa. Erriọ rhie gold nẹ, viọ emwi hia, Even ukpọn da fi mẹ ne ọ ma gbele vbe lebẹ. E boxer sẹ sọrọ ne epa, ma e yọ, ọ viẹ ya vbe leather box epa. Ẹre ya kpa dia ẹvbo ebo. I mwẹ iran pin, I mwẹ iran 9, I mwẹ iran 50. Vbe a ke do wi iku ne irẹn gha si igho. Iku ne ọ do gha ku ne erha imẹ ọghọe vbe compound. Orha mwẹ, iyobọ, ọ wẹ iran wa vbe do ku vbe evba, 300,000 nọ. Ọnii vbe ya rhie igho ye Western Union vbe rhie gie iyobọ. Iku ọvbehe wẹ iran vbe do ku vbe evba, ọ na wẹ, nene emwi, 200,000 nọ, ọ vbe rhie gie. Ne owa ma gbe ma wa tobọ ima mu ọnii. Akobeghian, iran tobọ iran mu akobeghian. Iku ọvbehe ne ọ vbe ke ko rre Star Part, ọ vbe lady ọkpa ne ọ wa vbe ku vbe Yoruba, ọdafẹn mwẹ ọmọ ni rre. Wẹ emwi ta na, erriọ ya wẹ marriage. Iye wẹ marriage, egbe ma ye ọkhọ mwẹ. Ẹdẹ na mu igho yi mẹ uhunmwu, vbe Denko rre, wa wa rhie uwẹ bu ni, Denko bring 1,000 bill, about 500,000 or that 300,000 ne ya fian yọ. Bunch! Denko na wa mu ẹre ye otọ, erha Tony na wa rhulẹ mu. Erha imẹ gha lele erha Tony gbinna, the video rọ. Wẹ biẹ mu a. Wẹ biẹ mu a. Ovbi uwẹ vbe marriage, irẹn vbe do re. Na lele erha Tony sinmwi ye igho. Uwẹ bu, ekhue vbe ẹkue ya mu imẹ vbe ẹdẹrriọ. Big man o, ọnii na vbe gberra. Erha ya la ẹvbo ebo. A wẹ marriage fo nẹ. Iye vbe la ẹvbo ebo erhẹn. A mu otọ gha mwẹ. A tie mwẹ, iran wọ nọ na, erriọ nọkpa, de emwi ne iran ma ta lọ. Na kua rọ ho mwẹ, I ghe vbene emwi ya na ya kọn bu ne SIM card. I na feel ẹko na change line ọvbehe. Te a ma ghi miẹn mwẹ vbe line. I na rhunmwuda iran old Facebook mwẹ rre evba. I ghi lu ẹre, na rhunmwuda iran ba vbe Facebook ni fẹfẹ, I na kie ọnọ na. Ọnọ na ne imẹ ye na na, iran rhọkpa ẹre ọ na. Vbene imẹ ya do, maybe with this live video that I'm doing now, maybe na I sure, iran na vbe kue amiọn. Because I don't have anything to do with them. I tie iran. I tie iran. Ẹdẹ ne irẹn ka tie mẹ, ke erha imẹ nọ rrọọ. No ka tie, that was 2 years ago. Na when Monica say he even shook hand, when papa shook hand for Itoto. Ọ na vbe tie mwẹ, ọ wẹ mwẹ ne ima gie irẹn vbiẹ o, iran ya tie irẹn o. Sọkẹn, wẹ sure imẹ gele bi wẹ, wẹ na wa wi mẹ, wẹ miẹn mẹ, mẹ ọ ya ta ẹmwẹ vbe Facebook a. Ọ na ya ta ẹmwẹ vbe Facebook, wẹ ya gbe, u rhie ẹbẹbọ gie. A ghi vbe rhie ẹbẹbọ gie. Echief na vbe rhie ẹre. Ọ na wẹ ne ọ kpa, ne ọ ya rinmwian ye ọba. Ọ ghi vbe rinmwian, ọ wẹ, irẹn ivbi irẹn nẹ wa sẹ, a gbe ọvbokhan na fo bi irẹn nẹ. Mẹ i ghe ọ vbe bibi rre, ọ wẹ te irẹn vbe do rinmwian. Ne I rinmwian ye mwẹ, ne I rhie bi na, I can't give you my mother's number. Enu rhirhi ta tae. Ya tama iye mwẹ, erha ọ do ya rinmwian. That was last 2 years. A na vbe wa mu ẹzọ, ma kan mwẹ kan wẹ vbe asọn. Ma kan mwẹ kan wẹ vbe avan. A vbe wa wẹ saga, wẹ ma wẹ saga sẹ mẹ. A wẹ na feel emwi ya kua. More information you want to hear about me, call them and let them bring more video to you. Let them bring more audio to you. Who cares? Don't not care. Ye emwi ne ọ sunu vbe owa vba. Don't not care. Vbe ọghe ne iran blow vbe evba. Ya ma bẹghe ọghe ne iran talọ, iran ya gbe laghe ọvbokhan. Ọghe ne uwa talọ wa ya gbe. Okhuo ne ọ wa zọ fine woman ya ẹzẹ. Woman ye konu rre. Obaseki guọghọ property. Okhuo na la six children, ọ si a ye evba. Wa gha rhie iran rre, uhunmwu iran koi, ọ koi, ọ koi, because iran ghi mwẹ ye. Iwan ni mẹ, mẹ ọ na mwẹ ye vbe okpogha. A i rhie ovbi ẹre ọgbi, ọgbi, ọgbi. Because their mother, iye iran ghi rre evba. Iye iran wu nẹ. Iye iran wu nẹ. So, ẹ nọ, emwi pugbe ne ọ ma miẹn. Ọkọ ne Eddie Murphy wẹ anything vbe social media, ọ ma kan wa okhuo do rhie vbe evba. Ọ ma kan wa yọ, emwi ne ọ rhirhi ye ẹdagbọn vbe social media, ọ ma kan wa emwi ne ọ choose. Is a grown up man, adult. Ma gbe ovbi ọkhan kherhe nọ, na do ayi kan gbe. Mẹ to bi mẹ, ọmọ ni mẹ tita. Ya ita gbe wẹ shut up, I wa vbe kunu. Kan mwẹ kan wa. Ọ wa biẹ mwẹ, wa ma rhie evbare mẹ vbe ẹvbo ebo. Wa ma feed ni mẹ vbe ẹvbo ebo. Ọtẹn uwẹ ne ọ ya mu ẹko rre, wẹ ne ẹko nọ na miẹn ọmọ ne ọ mu gie uwẹ. Ne uwẹ gba ọghẹ vbe evba. Eva ne ọ rhie owa vbe last year December, ọ ma sẹ eke ne I tuan ye. Ma sẹ kene ọtẹn uwẹ ye. Ọtẹn uwẹ gha mu igho, ọ ya ya kpọnmwẹ eva nọ. Ovbi uwu ọkpa ma i try dẹ. Your own daughter, ọ ma i danmwẹ dẹ. Ọ ma i waste your own son. Ọ yi uwu ya fi uzọgbọn. IVF, wọn ne u gba ne u zẹ igho yọ. Wa wẹ ne ọ tuọn rhia, wa wẹ ne ọ tuọn rhia, wa wẹ ne ọ tuọn rhia. Ọ gha wẹ, ọ ma miẹn ọmọ biẹ vbe owa ọdọban, wẹ gha yi igho uwẹ do wa IVF nẹ. Wẹ ne ọ fọn ẹkhuẹ fua, wẹ gha yi igho uwẹ do ya wa IVF, ne ọ viọ uwẹ ni wẹ, eo, ne ọ da fọn ẹkhuẹ ovbi mwẹ na fua. But ovbi iye uwẹ ghi ke Italy rre, ovbi iye uwẹ ne ẹki gbe, ẹki gbe ovbi iye uwẹ. Mẹ i rẹn story ovbi iye uwẹ vbe ẹvbo ebo. Imẹ ke siọn, I na reject ovbi iye uwẹ. I na reject ẹre. I degbe ye vbe reject ẹre na. Ọtẹn mwẹ, I ma rẹn ẹdẹ, I ma i tuan ne ovbi adun dẹ, and I can never know her. I can never even know her. Emwi rre mu mwẹ rhie obọ uwa, ọ fo nẹ. A gha wu ẹgbọ ọmwa bia, ẹgbọ ọdafi mẹ mẹ khian wia, I wia gbe uwa. Ọnii wa i ladian ya ru live video, ọ na wa do a mu family, I ta ẹn emwi ne ọ rhie mwẹ vbe egbe, ne iran rre abọ yọ mwẹ ẹkun rre. Wa rre abọ, wa rre yọ mwẹ ẹkun rre. Ne ọ tie ẹbọ ne uwa vbe odọ, wa face ẹre. Ne uwa te va vbe social media, wa va ru, ọ mwẹ egbe wa ya mu ẹrẹn ye owe rrian. Iran mwẹ owe ra, owa ya ke kpala ẹvbo ebo. A ta iran gha vbiẹ ke la wẹ. They all have houses. In Nigeria ne uwa ye evba. Vbe Edo State ne uwa ye. Erha iran vbe iran bu owa. A gha tie ẹbọ ne uwa Isọkẹn, ọdafẹn, ọdafẹn must wẹ ni wa. Ọ gha gbe school na rrie o. Ototo ọga ya ye. I sẹtin aro toto uwa o. I sẹtin aro toto uwa. Ọgbọ, ọgbọ bọ rẹrẹ. Ọgbọ egbe rẹrẹ. Ọmọ dọlẹ. Ọmọ sọrọ, ima, one day, ima sọrọ family, one egbe rẹ. Mama mi go, mama mi go ya pay go wa vbe ẹvbo ebo. I never even try it. Ni ke are getting to 14 to 15 years now. Ima danmwẹ ẹdẹ. I do suarri owa. Mẹ ke kpa vbe marriage ni a die ẹvbo ebo. Wẹ emwi ne ọ vbe kherhe mẹ ta. Wẹ Isọkẹn na kpa, vbe uwu emọ ya ne ọ rre ẹvbo ebo. Rẹn ọkpa ma rhie igho gie ẹdẹ. Ne ọ ya pay house rent, ọ ne ọ ya de emwi ye unu, ọ ne ọ ya de emwi ni vbiẹ ẹre. Mẹ ọkpa ma i sọrri owa dẹ, ẹghẹ gu sua die owa, obọ ma gbe ọdọ ne ọ rhie mwẹ a die ẹvbo ebo, obọ ma gbe ọdọ ne ọ ma rhie mwẹ mu a die ẹvbo ebo, obọ ma gbe ọdọ ni biẹ na. Because that was what you guys was even planning. Ọnii ne uwa te ọnọ sunu. Ne ọ do a viẹ rrie owa, ta fọ ma ti gba ọghẹ. But Osanobua ne ọ rhie so, ne imẹ dẹghe ne uwẹ dẹghe, ọ ma gie ẹgba. Vbe ọ na gba ẹre? Ọmọ na vbe ye vbe okpowa, ọmọ na vbe ye vbe okpowa. Eni bun vbe na ẹni o. Ọmọ na vbe ye vbe okpowa, ọmọ na vbe ye vbe okpowa. Eni bun vbe na ẹni o. Iran ya eni o. Iran ya eni ọgbọ wa tia. Iran ya eni ọbiẹ o. Ọ gha kọn tie ọtuọ. Ọ gha kọn tie osuo. Ọ gha kọn tie osan. Emwi ne ọ kọ ẹwa wi vbe ẹsẹ. Emwi ne ọ rre. Iye iran ghi rrọọ. Dọmọ khian to nọ, wa rẹn nọ ghi to mẹ. Emwi ne ọ rhirhi kọn ẹre na wẹ, dọmọ khian to nọ, wa rẹn nọ ghi to mẹ. Ọ ma rrọọ nọ wa. Wa ye ya gha re sukuu. Ẹ gha rrie otuko. Wa ye ya gha re sukuu dele. Wa dẹghe a. Ọna erhunmwu na na odẹ o. Ọna erhunmwu na na odẹ. Ọna erhunmwu na na odẹ. Wa dẹghe a. Mẹ ọ ladian. Ọ kpẹrẹ ọ ke push mwẹ. Ẹmwẹ erha ọmwa nu, te ne I mu ẹre gha. Bẹbẹbẹ ne sukuru ghi rrie o. Wa miẹn emwi ra? Wa danmwehọ. Ugbe, ugbe ma ba. Wa danmwehọ. Egbe ma ya kọ mwẹ o. Ẹni bukpere kọ mwẹ. Tọ ye kere. Wa bẹbẹ ne sukuru rrie o. Iye o, yọ ka yọ re, yọ keke yọ biẹ. Ọna erhunmwu na na odugbo. Wa sẹ emwi ẹtin ni ye emwi ala ọ. Wa si ma ẹmwẹ kun. Sẹ emwi ẹre, wa si ma ẹre. Ituan si ma ẹre. Si ma ẹre. Ituan du, si ma ẹre. Si ma ẹre. Si ma ẹre. Now I'm going to play it on recording. Ya kpe record. Ya scatter ẹre ya. Ya fi pump. Ya fi pump. A fi pump. Gbọn wu ma ru si ma ẹre. Mẹ a tama agbọn ne uwẹ ru kinegbe ma. Mẹ a zaghe eya na. Ọba ẹguae ne ukpogieva. Ọ khian i ti ma vbe uwa. Ọ khian i ti ma vbe uwa na, ẹghẹ ni ọ khian i sẹ na. Ẹghẹ ni ọ khian i sẹ na, because I nọ wa emwi rhọkpa, I gualọ emwi rhie bu uwa. Wa i tie ọfa mwẹ emwi rhọkpa. Wa i miẹn ọkpa ne uwa i tie ọfa mwẹ. I ma ya ọyọ uku uwa, I ma ya ọyọ owa, I ma ya ọyọ imoto. I don't need anything from you guys. I ma need anything vbe obọ uwa. Emwi ne imẹ gualọ, wa i tie wẹ ne imẹ. Emwi ne imẹ gualọ, wa i tie wẹ mẹ. So I am going to play the recording now so that you guys can listen. Wa listen, wa danmwehọ, wa tota, wa danmwehọ. Iya Abiọmọ. Iran kue ni kpẹ vbe na, la wa ghẹ disturb mwẹ, wa la ọ. Iran na wẹ iran mu erhẹn ye iran egbe, mu erhẹn ye iran egbe. Mu erhẹn ye iran egbe. Guys, I'm coming. One second. So I'm back. Hello. Oh. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ tama mwẹ vberriọ ni. Ne a rhie eni mwẹ lele ọghọ bu ogun ọgbele iran. Ima Imotigẹdu ọ gbele iran. Abi Emadizẹ iran, Emadizẹ, Emadizẹ de ye iran ru vbe ẹkpo ne iran la khian ni. Ogun ọ gbele iran. Facebook vbe do vbọ ghe iran, ne ọ vbe rre owa vbe do vbọ ghẹ. Emwa ne ọ ka ye ghi mẹ feed nẹ. Emwa ne imẹ ka viọ emwi na nẹ. Eyuma, first Yuma ni ka mu ju wan de Nigeria. Esther Tuare mu imẹ. Ọ rhie imẹ tota ọmọ ne ọ ta wa kẹ wẹ pore. I da wa fi sẹ with you. Ọ na wa ye plate ra ẹ. Ẹrriọ ghi oppression na sẹ. Ọ na wa kie with na kie yọ wọn rre. Ọ na kie with na kie yọ wọn rre. Wẹ rhie evba imẹ nẹ, wẹ rhie emwi ne ọ ke gbe imẹ nẹ, wẹ rhie emwi imẹ live nẹ, ye ne imẹ shine. Then you have that guts to be destroying my name. Ẹ mọ wẹ ne uwẹ la wọdọ. Ẹ mọ wẹ ne uwẹ la wọdọ. Ikpia ya ne u zigho na ya fẹ, u viẹ ya ya wa ye lala fẹ. U ma ye lala gbe ya. Ya kpẹ o. Ya kpẹ, I'm not afraid of them o. Ma ka mwẹ ka iran. Ọghọ mwẹ ẹko khian mwẹ wẹ ebo ni ye na. Emwi ne u mwẹ, emwi ne u mwẹ gbe, ẹ i, okọ ni wẹ emwi ne u mwẹ gbe, ẹ. Ma emwi iran ya zẹ do ni ẹ. Ma tutu bu wa dẹdẹ. Why I need this thing from you guys? But do yọ na emwi, wa ya ru iyobọ mẹ, ẹrọ. Ye Kẹsi, u khian te understand. This last year ne ọ gberra na, ọmwa na tie ima, mudia, mudia nene imẹ ka explain ma wẹ. Ne ọ rhie iran gbe ọsẹ ẹre, la wowo, iye Osa zẹ kpẹre. Ẹdẹ ọvbehe wẹ a vbe gu mwẹ guẹ, I vbe họn. Iran wẹ ọdafẹn wẹ wa ya o, yeah, I know wetin you dey talk, but How can somebody just be in bondage? Iye vbe aro wọdọ nẹ, iye vbe aro bondage vbe obọ uwa. Wa ne tie offer mẹ kọmọ 2000 naira. Ne ọ kan mwẹ sẹ. Anything. I know say Piper go Uwa wẹ, emwi ne ọ rre imẹ egbe, emwi igho tuẹn ọrọ mwẹ egbe, emwi igho tuẹn ivbi ọye egbe. Only this diamond ring is 4000 euro. Ọgbọn pẹ̀lú wa. Can you afford a ring of 4000 euro? Nene ọtọ nọ rhie uwa ye owa, ọ i te ring ya engage uwa 4000 euro. Am I wait for marriage? If you no hear, you play am. If you still tell me anything, I no hear. I don tell you, you know my matter as e dey be. Forget this matter. Ebe wa ke ye kuẹrẹ yọ vbe ẹgbẹ ni kpa ye marriage rre. Ebe wa ke ye ru. Ebe wa ke ye ru a. Imẹ wẹ ne imẹ tama uwa, emwi ya ne ọ rre emwa ni a te kpe vbe ẹdẹ na. I te wẹ ne I ya tama uwa wẹ, nothing, odeshi, e no dey enter my body. I dust ẹ, dust ẹ kua. Ọ kuerhan kuerhan, iran ye uwu iran muẹn. I ma yan ru, I vbe ya ẹwẹ ẹse. I ma yan ru, I ya ẹwẹ ẹse. Ọ ma yan ru, I ya ẹwẹ ẹse. Aghua. Nene emọ ne uwẹ viọ la wẹ, but they are all begging. They no dey okay vbe uwu emọ ne uwẹ, they no dey okay vbe uwu emọ ne uwẹ viọ la wẹ bo. Eshibẹtu khian ta, ne ọ sinmwi mẹ ovbi erha. Ọ ne ubi a ta, ne ọ biẹ ne ovbi Ghana, ọ na biẹ ne ovbi Guinea, ọ na biẹ ne ọtiọnmwẹ okhan wẹ. Wa ya gbe oyan o. Useless set of family, useless people, useless people. Wa ọnii wa do rhie nene legend, Kabama, ne ọ biẹ nẹ, ne ọ biẹ nẹ, wa ya gbele gbe uwa wa. Iran vbe rọ nọ a ta. Ẹmwẹ ladian na, wa ya tọn ni, kẹkẹ ya viẹ vbe ekọn na. Who Bobby is your pikin help? Ta! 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 Ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ o, ovbi iye mwẹ o. Ne I ya la, ne I ya rre Nigeria, ma vbe uwẹ ya rre owa. Ya mu egbe. Gold ma vbe wẹ juzu vbe owa. A miẹn gold ọkpa nọ ladian, e latest gold nọ ladian. Ẹkun ni ma, ẹkun na ne uwa i do ghe na, ne ẹko na ye la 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 na. Ẹkun ma na isi, Esther, vbe ima wẹ vbe ẹghẹ ni, ima gbe gold ye ẹkun. Useless set of people. A gbe gold ye ẹkun, ma na na ye low waist. A na tota ye uwẹ back. Only that gold alone. Wa wẹ, fake thing rri mẹ egbe. Mẹ ma ye vbe uwa ne ọ lẹ ẹvbo ebo, a miẹn khian ọkpa, emwi 4000 euro, a wẹ expensive something, ọ ghe 4000 euro, ọ gu uwa ẹrọ. Gold ni rrọọ. Ya mu ebo gold nẹ, wa i ru uwa ye otọ. Ọ khọ a lọ ye uwa nọ. Wa wẹ emwa na ke wẹ. Latest things obọ mwẹ na ka miẹn. Latest shoe obọ mwẹ na ka miẹn. Eke mẹ na mudia vbe Nigeria, wẹ mudia vba. Vbe ẹgbẹe lele emwi. Wa i wa ta wẹ ya kaba ma nọ, Isọkẹn wa mu gbe kẹn. Who Bobrisky your pikin help? Na question I dey ask. Me, I no dey read comment. Once I finish, any bad comment, I wa son, ọ ma vbe ru ẹmwẹ ọnrẹn. Eni wa ru vbe ẹdẹ nẹ, ovbi mwẹ ne ọ diọn ma ru, ọ ma like ẹre. Wa ru wa push ọmọ, wa ru wa, wa ẹ ti push mẹ fi rẹ. Ọ wa ẹ ti do wẹ mẹ do a viẹ. Wa khian viẹ. Wa i so, uso mwẹ ni ye vbe la wa egbe. Wa i so wu. Wa i so sun. Wẹ nọ te, ọ tie mẹ ni ke mi mẹ gua. Wẹ nọ ke mi ọdafẹn mẹ gua. Ye ọmọ ọdọ. Ẹ jọ wọdọ. 50 something abi 60 something years. Ẹ jọ wọdọ. Wa ma miẹn 60 something years ne ọ ye gua ọdafẹn vbe owa. Disturb all the women in that house. Disturb all the children in that house. Ọ ma sẹ ne u ma na jọ wọdọ. Ọ ma wẹ ne u ya rhie agbọn wẹ wa vbe Torino. Ọ ma wẹ ne u miẹn emwi rhọkpa rhie ke Torino nẹ. Madam Agbiagha ne ọ mu gbe a rrie ẹvbo ebo. Ọ wu nẹ vbe ẹdẹ nẹ. U ma sọsa. Ọ kpọnọ ne ọ fi uwẹ vbe ẹdẹ nẹ na. U ma be. Usọ wa do agbera gbiri. Ivbi emwa ne u do vba wa, wa gbele iran. Wa sọlọ iran. Because u rhie ẹbọ ye unu ya ta ẹmwẹ ne ọ sẹ ma tuẹn. Ẹni ghi rre. Ẹni ghi rre. Ẹni ghi rre. Awa, dọlọmọ uwa. Dọlọmọ uwa. Ọ kan mwẹ kan wa yi. Erriọ Kabama biẹ, yẹn, hẹ o, Kabama kpa ma biẹ mwẹ. Imẹ enjoy evba ni imẹ na ya rhulẹ ma rre. I enjoy evba na wa miẹn ọdafẹn mwẹ na wa lele. Do you think wẹ owa ne enjoyment gele ye? Ọmọ ni iran enjoy, ọ live life, ọ rrie agbọn vbe evba, then ọ wa wẹ marriage, ọ wa kẹ yẹn kẹ. Wa lu ọmwa mwẹ na a piece of rag. Choose ọmwa. Vbene a miẹn ọmwa ni, ẹ ghi zọba zọ wẹ tẹ, ẹ ghi khian ọkha mwa, ẹ ghi khian ọmwa na khian vbe do a ghe vbe ẹdẹ na kuẹ. Dọmọ ne uwẹ mu la ẹvbo ebo ne ọ ma sẹ mẹ ne Isọkẹn. Tae. Wa ladian vbe media wa, wa do a wẹ live video do a tae. Dọmọ ne uwẹ mu la ẹvbo ne ọ ma sẹ mẹ ne Isọkẹn, ne ọ du uwẹ sẹ mẹ ne Isọkẹn tae. Uwẹ mọ ya ne u viọ rre. Ọ kan mwẹ kan wa yi. Can't you leave me alone? Wa sẹ mwẹ a ya. Wa sẹ mwẹ a ya. Wa miẹn ovbi uwa, ọmọ okhuo ọkpa ne uwa biẹ, ọmọ okhuo eva ne ọ guẹ ne ọ wẹ irẹn gua kpe record. Ọmọ okhuo eva gu uwẹ, maybe you are not that Bruce again. They will not allow your mother to come or to you to come to your children's marriage. Wa ma gbaru wa ma get mọ fi egui vbe evba na. Wa settle vbe social media na. A miẹn emwi ne a gia settle vbe agbọn na. Iwe traditional marriage, iye mwẹ ma la evba. Iye mwẹ ya mu hall. Bishop Kelly, by vegetable market, by Observer, that big Catholic church. Ẹ na mu a big hall. Iye mwẹ ya attend the white marriage. A ma kue nọ la evba. Do you think I'm happy? Igho ni yi mẹ a te miẹn, emwa ne ọ ma koko mẹ, ni gbe iran koko wẹ. Mọ na ma rhie evbare na. Evbare ni vbe uwa, mẹ gha rhie gbọ. Evba ni ivbi uwa vbe owa ni, mẹ gha rhie egbe ọre a. Ivbi, ẹ mẹ ọkpa gha re ọmọ ni ye rre owa. A lot of ọmọ ni ye rre owa. Don't fear na. He ain't name me. We know the food that we were eating in the house. I wa ru ọghọ mwẹ khian, wa ye mwẹ solo mwẹ, erriọ kpe message. Ọkhọ, wẹ nọ, na mẹ ghi mu tae. Madam Messenger, and Madam Recorder, and Eyara Rukpẹ, Erara Rukpẹ, Mrs Takeaway. Wẹ nọ viẹ message ya vbe rre. Gbe! Dọnọ kẹ. Dọmwa nọ i kẹ. Who Bobby Zua help? Who Bobby Zua help? Bobby Zua see body finish. Who he help? Bobby Zua na man. Then, any khin. Only Eddie Murphy's name. When I call my husband's name, people always shake in chair. How go I shake? Any khin. Bobby Zua, who you help? I dey come for you. Any khin. King Saga is coming for you, Bobby Zua. I just dey enter house now, you see am say, I go disgrace you, disgrace that Monica. I go disgrace all of them. Saga continue. I have so many records. Wẹ ma unu kpo na bi mẹ ban wẹ wa ta mu wẹ. E ba agbana mu rire vbe life wẹ. Ni vbe bi mẹ, ma vbe ti tama wẹ unu kpo ni vbe ye. Useva, ukpo ne uwẹ ya ta wẹ imẹ ye na, imẹ diẹn wẹ, I na vbe diẹn yuẹ. Ne uwẹ gha ta ban, wẹ vbe ma bi yuẹ. That is, mẹ diẹn yu wẹ, mẹ ne wa tota emwa, mẹ diẹn yu wẹ, mẹ na vbe diẹn wẹ. Wẹ gha ta vberriọ. Wẹ gha ta vberriọ. Who is afraid of you guys? Bobby Zua, you just dey go. Because ọmọ na do watch, you no dey respect yourself. A dirtiness of ever sight. I dey come for you. Carry all your children. I dey come for you. Because ọmọ na watch a dirtiness of ever sight. Saga King. Go call anybody. Ima watch a dirtiness in ever sight. Also na going one. Head time around no suppose dey ta. Wẹ mi ọmọ ne ọ enjoy. Ọ enjoy. Ọ live a better life. Ọ wẹ te wa rrie owa ọdọ ukpa. Wa lẹ miẹn gbọmọ. Ẹ te mi rhie rhie sẹ. Ọ ma na ọmọ ọdọ. Iye rẹ nene owa ọdọ. You guys are not feeding me. You don't feed my children. You don't even feed my own mother. Ne ọ te imẹ ne ọ diọn miẹn vbe egbe. Ne ọ miẹn vbe egbe. Ọtẹn imẹ na lọghọ, ọtẹn imẹ ne ọ diọn. Ẹ, a ghe Bobby Zua ne ọ diọn. Ẹkẹ ne uwa push ọmwa rrie. You guys have pushed me there. Mẹ ghi kpa na, I'm come to stay. No more enter house. Me, I'm come to stay here. They cannot stay. Igba ma na go stay social media. Okay, yeah. They have pushed me You are not a presenter. to come to social media, to come and be saying all my life on social media. I've come to stay now. She's not a presenter. I just want Saga continue. Dem no come make am wai. Dem no come make am wai. What can make am wai? Ọtẹbọ ne Oliver, ọtẹbọ ne Oliver, ọtẹbọ ne Oliver. Kẹ ne Oliver na mu igho ko vbe ẹvbo na, wa ma ka ọtẹbọ ne Oliver. Ne ọ na gbẹn iran ye emwi ta rre, wa ma ka ọtẹbọ ne Oliver. Ẹvbo ẹbọ ne ọ i tua ma vbe ẹdẹ na, emọ ghi rhie igho rrie ye owa. Iye iran ne ọ te rre rent, iran ghi vbe miẹn igho ya kpo owa ni iye iran, wa ma ta ọtẹbọ ne Oliver. Please. Via uwa e. Via uwa e. Uwa wa wan na mwẹ 2000 euro ya de gold khian. Ighẹ mẹ ma na gba 5000 euro na gba four. Mẹ yi si gold. Mẹ yi si gold. Ituan gha rre ẹvbo ebo, ọ si igho ne ogbẹranki, ọ si igho ne bra ogbẹrẹ ọ ghi rre Germany na. Ọ gha si igho lele ikpia ya fẹfẹfẹ khian. Owa ọdọ ma gie la ne ọ biẹlẹ. Ivbi ọtiọnrẹn, ọkpakpa ne ọ ma ya ye owa ọdọ, ọkpakpa ne ọ ma ya biẹ, ivbi ọtiọnrẹn ghi do tuẹ yọ egbe. I ma mwẹ ni si vbọ, ẹ mọ mwẹ madam Agbiagha ne ọ mu uwẹ rrie ẹvbo ebo, ne u ya ho owa vbe ẹvbo ebo. Ẹ i mọ madam Agbiagha ne ọ mu uwẹ rrie ẹvbo ebo, ne u ya ho owa, ne u ya ho owa vbe Torino. Erriọ iran kpe record, erriọ iran kpe. E record bun. Tua kua vbene I mu ẹre ghan. Itua, uwẹ a wẹ Tua kua. Vbene I mu ẹre ghan. Who cares? Itua, uwẹ wẹ Bobby Zua. Ta. Uwẹ wẹ Bobby Zua. To uwẹ wẹ Bobby Zua. E Bobby Zua i kalu wẹ nẹ a. Wẹ Bobby Zua, ẹ lele uwẹ nọ ru. Ọ wẹ ọghe kita, ọ wẹ ọghe ẹwe, ọ wẹ ọghe ọfiotọ, ọ wẹ ọghe manual, ọ wẹ ọghe servant. Ọ ka mẹ kan wa yi. Bobby Zua, uwẹ ọghe ẹwe, uwẹ ọghe ọfiotọ. Ekita nọ rọ wọ vbe wẹ, Bobby, idenuẹn. Denu wa ma ru, wa ru wa yi wẹ iran gbele gbe uwa. Iran gu iran gbele gbe uwa. The more wa ya, the more I'm loving my husband. I'm loving my wife. The more wa ya wẹ, the more that I'm still loving my husband. Property. Na Igbinedion property na you get. Dọnọ ya ku wa yi. Igbinedion property na you get. Efe na gbọ titi. Dọnọ ya ye fu wẹ. Na our property na you get. You wey dey jali sam for Ring Road, Bobby Zua. Emwa ne ekhue mu, ọvbokhan uwẹ ne kherhe ghẹ sẹ ọe. Ne u miẹn vbe ọguọmwadia, ọ wa ne ọ na ya tuẹ chief ne ọ na vbe ọguọmwadia. Ẹsẹ ọe na mu ekpa, a vu ne uwẹ vu chief, a vu chief, a vu chief. Ọ na ya vu gie ọmwa. Ọ na ya vu avu gie ọse Tony Kabaka nọ rre London. Ọvbokhan uwẹ. Ọ na yan ne uwẹ gie ọmwa vbe London, ọse Tony Kabaka, ebo Tony Kabaka. Ke irẹn ke ọ wu ọvbokhan. Wẹ ghi ru na ye unu wẹ rhie ọvbokhan ye owa ọdọ rre. U na wẹ ne ọvbokhan wẹ zọ nọ la owa. Do you think ẹrinmwi a dunu tie ni? Ne uwẹ tie Isakẹ, iye ọ ya mu vbe a ye mwẹ na kugbe khian. Your own mother is blessing me. Do you know how many times your own mother came to me and blessed me in the dream? Even Lucy not seen me, do you know how many times a Lucy have come to bless me in the dream? Who is afraid? Iye ẹzẹ tobọ, wẹ unu gbẹn iye ẹzẹ, ẹ to lẹrun ni mẹ. Wẹ ke ni a ke a ke ẹdẹnẹ, ẹdẹnẹ na nọ ladian. Wẹ na e tama imẹ ne imẹ tota. Ne imẹ ye gunnu na, ne imẹ ye tafua na, ne imẹ ye pẹpẹ bọti tafua. Vbene imẹ miẹn, ọdafẹn mwẹ miẹn ọẹn. Wẹ kan mwẹ kan wa na yi. Vbọ, ẹ o la. Ọ kan mwẹ kan wa. Ọ kan mwẹ, uwa gbele gbe uwa o, uwa rre ẹvbo, emwi ima ne uwa o, emwi rhia gbe uwa o, iran guọghọ uwa o, iran guọghọ wẹ business. Ega, ọ ma kan sẹ otọ ẹvbo. Emọ ya ne u biẹ, ne I ye ma rre owa, u suffer ya. U ma vbe ne ya rrie evbare. U suffer ya. Ya ne ọ wẹ irẹn sinmwi mẹ vbe okhuo. Ovbi ọkabiẹ ne ọ tọn khan, Monday. Ọ mu ọdia ẹvbo ebo, ẹvbo ebo wu mu ẹdẹ, ovbi ẹre na gbe 6 months vbe ẹgbo, vbe big man. Ọ biẹ na khuẹ vbe owa. Vbe ọ biẹ ovbi ẹre ne ọ ka biẹ ye ogbe evba, ẹki ọba gha vbe owẹ na, ọ rhie rọba, ọ rhie rọba ye otọ. Bambi ala, ala, give me 1 naira, ala, rhie 10 naira yọ, ala, rhie 20 naira yọ, ala. Ovbi ọmọ ẹghẹ. He was begging in Oba market. Uwẹ ki, ọ ghi gha rhie fọn mi hia vbiẹ. Ẹ a uwẹ, ne okhuo vbe ọdiọn. Avbe khian vbe mu ẹlẹ ẹvbo ebo, ne ọ rhie ẹghẹ ne ọmwa vbe owa, ne ọ wa mu ẹlẹ ẹgbọ na gbe 6 good months vbe ẹgbo. Ọ ye vbe la ẹgbo ni ye vbe la owa, la France nọ ye, ọ sẹ usẹ, a wa rri. Ebe ne ọ gha nọ da fi mu zẹghẹ ọmọ ebe ni. Ovbi ẹre wẹ contract marriage. He was looking for ọmwa ne ọ khian gu iran wẹ contract. Ọmwa ni ghi vbe wẹ nẹ, ọ wẹ igho ma gba. Ọ da fi mu ọmwa ne ọ tie uwẹ vbe emwa, vbe ọ da mu imẹ rre wa. Iran ya gbe ebe ye owa obọ. 2000 euro kẹkan. Small change, kẹrẹ change. Ọ gualọ. Ya ru iyobọ gie owẹ. U keghi rhie igho ni gie. Na sweat. Igho iran gha nọ. Iroko ne ọ ra zẹ, ima vbe ye oko wa one big tree ne ima na call igho rhie gie iran ya. Tony Kabaka, mẹ gha rhie igho gie, I gha mwẹ big tree. Igho ne imẹ gha rhie gie iran, ne ọ sẹ mwẹ ya dẹlẹ emwi ni vbe mwẹ. This time orhuan ọmọ a rrie palace, ya humiliate. U te oni rhie ibiẹ ọdọ ra, but Osanobua ma kue ye uwa ẹre. Osanobua ma kue yọ, 'cause zẹ vbe uhunmwu na ne ọ ma vbe agbọn, uhunmwu ne I mu rre, uhunmwu ne gia gbe, ne I mu rre, u gia gbe ne imẹ hin. Kan mwẹ kan wa. I te wẹ e dirtiness ọ ghi ma ne ima ru ẹvbo owa. Igbo force me out. Ni to ọkpọn ne ọ gbe wẹn vbe ore. I ọre nẹ na. I tota evba, I gua ọre nẹ, cause ọna wa gualọ. Ẹ ka uwẹ ne ọ rre ọguan vbe social media, u miẹn ne ọ nọ. Ẹ ka vberriọ, ẹ ta vberriọ, cause ọmwa ne uwẹ mu oghe ni yọ uhunmwu, ne ọ gie wẹ wẹ ne u do tae. Maybe ọ khian vbe mu ẹbọ kpuẹ shuẹ vbe media. Ẹ vbe shuẹ ẹre, cause uhunmwu ya, a gbe kan. Uhunmwu ya vbe agbọn na, a mu kan. Ọmọ uhunmwu na ẹ ti mu kan. Ọmọ uhunmwu na ẹ ti mu kan. Cause ọkpẹ ne uwa ke ru. Vbe ẹmwẹ ọre media ne ọ gu uwa guan different, ne uwa tie ẹbọ na different. Because ọmwa okhuo ne ọ mwẹ erha, wa ti humiliate iran, wa ti tie ẹbọ na, usun eva ne uwa ti, ẹbọ ne uwa tie, uwa eva ni ọ la yi. Ẹgbẹrẹ window, ma wẹ te ọ sẹ unu ro. Rẹn ma le window, ma le fence, a ma wẹ the toy, ọ khian la. Rẹn le toy. Ma wẹ fence, ọ khian la, ọ khian la gberra. Ẹbọ ne uwa rhirhi tie, wo uwa rhan yi vbe evba, wo uwa yi ẹkpa vba. Uwa wẹ 50 kọbọ, I ya de emwi ne I mu ye egbe. Only this Bond Street. This Bond Street is 550 euro. Ask of Melissa Lourdes. Is on live video. Is on Facebook. Then he rema ghe mwẹ. 550 euro. Ẹ ta AliExpress ne uwa mu yu ni. Eti iyan, iyan na ya kpọkpa vbe kitchen. Ovbi uwẹ na mu egbe ọmwa vbe London. Ovbi uwẹ nọ, ne ọdafẹn do mu igho yọ uhunmwu. De te ọdafẹn ni vbe rhie igho nọ ni sẹ. Te ọ vbe gba ọghọ ni sẹ, I ma ya yọ te ya. Ọ vbe ya mu, uwu ọdafẹn vbe ya yan mu, yan gie okpia vbe ọ, ọ vbe ya fi igho onisan gie okpia vbe London. U na ye unu rhie owẹ ke ọvbokhan, u na rhie ẹre ye owa ọdọ rre. But iran vbe ọvbokhan uwẹ ọgba wẹ, wẹ na wẹ ne ọvbokhan uwẹ zọ ne ọ la owa. A thief. A thief. Ne ọ wẹ irẹn do guẹ, ọba ẹre wa dọlọ Ẹdo yi. A thief, wa ta ẹmwẹ adulterous. Wẹ kene adulterous ke kpa, wa bẹghe kene I ke gbe ẹre dee na. Wa bẹghe kene I ke họ ẹre dee. Vbe okhuo uwẹ na yan ne uwẹ mu gie. Ọ si best friend Tony, ne ọ ka ru boy boy, ọ ke do la ẹvbo ebo. Ọnii gha rhie igho gie iran, gha yi igho gie iran, iran rhie account gie ọnii, ọnii rhie alert ne iran. Iran na wa vala avu uwẹ, avu ne uwẹ san yan, avu ne uwẹ mudia yọ ẹwẹ, a na gha viọ ẹre gie iran vbe London. U na wẹ ne ọvbokhan uwẹ zọ, ne ọ la owa, ne ọdafẹn ọvbokhan khuẹ fua. Abẹghe erha. Erha ne erha. Daddy the daddy. Erha mwẹ na, u ma gbe. Erha u ya ma. Bẹghe, wọ ghi ma sẹ. In fact, ikpia Ẹdo na ya fẹfẹfẹ, wọ i kue ma sẹ. U ma gbe. Ẹgbọn na ne uwa te a ne uwa ru. Dọfọ mwẹ a die Nigeria. Vbene mu mwẹ lele egbe a die Nigeria. Wa do mu isọkẹn do vbe Nigeria. Wa do mu igho ne u ma ni igho ne u ya de ticket. U ma ni igho ne u ya de ticket. You said it several times, more than two times. Gha mwẹ gha wẹ. Baba wẹ igho ghi mẹ rrie owa. Igho ne ọ ya de ticket nuẹn ni. Ọ ya wẹ ne owa. Wa de ticket ne ọ do dẹ nọ mọ. Ọ dọfọ mwẹ na, ọ na sa wẹ vbe dọkpa. Ọ wẹ baba o, wẹ ne irẹn ghẹ mu ọvbokhan irẹn, ne irẹn do a fi eke irẹn ya yọ, ne iran fi igban. Ukọ ọmwa, vbene irẹn khian kpa vbe ẹvbo ebo, irẹn rhie ukọ irẹn, irẹn rhie lele egbe do ya kọn. U na yan unu wa, ukọ irẹn ne irẹn mu ukun, ne irẹn mu yan vbe ẹvbo ebo, irẹn rhie lele egbe ke ẹvbo ebo a dee, ne irẹn ya kọn. So, emwi ne irẹn like, ẹ i rẹn ru baba, u na gu unu ma ghi guan. Irẹn rhie ukọ irẹn lele egbe rre. I mu owa. Wa ka wẹ rhunmwuda ima ọnii guan, I mwẹ ẹmwẹ ne iran te ta. Ẹmwẹ bun ye erhunmwu unu na, ẹmwẹ ye rre record, ne a ye ta. So, thank you guys. Thank you guys. Thank you for watching and thank you for sharing. Sabo Adebawa. Wa mi big man wo, wa ghi big man ni, wa mi wo, they are all rich like their father. Nothing. Nothing. Kpai kpai, ọkpa ghi vbe iran vbe Ẹdo ni. Ni bun ma ti vbe iran exist. Ya i wa ẹre. Ọ ma la wọdọ nọ, ọ la wọdọ. Wa i sia, lele rhirhi ya wọ wọdọ, ma ghi kan wa. A tarọ i tie uwa. Ọghọ ni ma wọdọ fọ ya mwẹ little misunderstanding. I tie uwa, ya tie uwa ba. Do a ta lẹ mwẹ egbe mwẹ ladian. A miẹn eke na, ọdọ amwẹ na gui. So, uwa i te expect ghi a viẹ rre ban. Mr. my brother, Mr. my sister, I viẹ dee, I viẹ dee, kpali German passport ẹre mwẹ, ke imẹ ke emọ. Ya wẹ Germany kan mwẹ nẹ ban, I ma ho ni tota, I gbe ẹghẹ Australia ẹvbo nana yan ọmwa, nana i kue bẹghe shadow imẹ vbe social media na. I mwẹ passport ne a ya tota ye evba. Ya wẹ Germany na, I ma ho ni vbe tota yọ. I gbe ẹghẹ Canada, I know several times that my husband had bought a ticket for us to go to Canada. I na wẹ yo, do I wẹ ne I kue ticket.